Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma, yaqnyir yawqha navluf. Nymrcif khawf ngar nya nyiq ghaq nae yamawr dzoerlar ngaq de arlawq, nyiq deuq arlawq, ngaq tsawrmyanr nar khawf daqyeq lar jeq dawq mr kuf lar ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Aqtivmawrseq Mayeu laer ma de. Yawqpov navluf nar jawrnan dzeur arlawq, jawrnan dzeur yawsiq navluf lawr, jawrnan dzeur ardeuq bae jawr nar ngar nya nyiq ghaq nae yamawr dzoer arlawq. Aerkhawf nymr nar ghawqmya jeq parlar-euq mirnae lawr, ghawqmya jeq parlar-eu baqda mirnae, nymr teusiq lafkhoer nar deuq ha nar smq jawr tiqjawr, smq jawr tiqjawr anrlar nga arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf oekeuv dzeur nar arlawq, tersar gaqlar mya laq laer khawf ngaeqluf nya mae de arlawq, tersar maqgaqlar nar khawf maqgaqlar nya laer tiqpov aernaeq laf lawr de. Nar oekeuv dzeur nar yawr dzeur nae, oekeuv dzeur nar khawf ni-aq lafma diqnaeq laf-awq-ar yaqnyir de. Lafma diqnaeq laf-awr nae dawqcawq puq ma laer khawf bofnaeq laf nya mae de arlawq, yawqpov navluf laer aqbar kharngeur jeq yurdav nya mae lawr. Nawr khawf haw mae lawr, maeqmyaq lawr. Tiqghaq paq dawvlar nar dovsanq saqlaq sanq maqaer, sawr davlar nar tiq maqtaq nawr khawf luf mae lawr. Aqbar nuima lafkhoer khawf yurdav nya mae lawr, nymr aqkhaq deuq nar lawr, arnav lar nya lar maqsiq arlawq, aqdui ha khaqzaq deuq nar tsawrkhav khawf arlawq, arkhof khawf lar khawf lawr. Lafma kharngeur jeq, aqbar nuima kharngeur jeq deuq yurdav ni nya arlawq, nymr nya lar arlawq. Nar tiqjeq siq arlawq, oekeuv dzeur nar arlawq, bi sarcaf mawfnya arlawq, nyiq deuq lawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkhawq mae lawr, dzawgeuf lar jeq pyeuf ma lawr, nyiq deuq lawr, nymrcif garkawv nar yawduir muiq garkawv pyeuf de lawr, nyiq deuq lawr. Pardmq lafkhoer, pardmq teudmq nar, aqgeujeq garkawv laer maeqbawq bif-eu hawr nae Kalizaq-eu yawfjir arlawq. Nar maeqbawq bif-eu hawr nae Kalizaq yawfjir gar nae nganyaf nmr nar nyiq pav tiqpav aerlar ma arlawq. Yawbae pav nar khawf ni-aq maeqbawq bif-eu nar nyiq pav tiqpav mrcif ngaeq laer ghae-aer hmq nar khawf ni-aq Kalizaq yawfjir-anr tafler nae mae yaqnyir deuq. Arlawq, jawrdeuv, nymrcif lafkhoer nar jawrdeuv armya laer, jawrdeuv 27 mae yaqnyir deuq-eu de. Arlawq, jawrdeuv 27 lafkhoer mae arlawq, nyiq deuq lawr. Jawrnan dzeur-euq oeqnan ngaeqnan nar zaqguq-eu aryamq mirnae arlawq, ngaq ha uir uir-aer arlawq ngaeq nar khawf iqbax taqtaq naeqlaf de arlawq. Uir uir-aer ngaeq-eu khoer nar zaqguq-eu aryamq khoer nar laqkhaq caer caer arlawq, zaqguq maqngeur khawf lawr, tsawrkhav khawf lawr, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer caer arlawq mrnya mae arlawq. Nar teumirnae teunan lafkhoer maqngeur nar aqgeu nan khawf lawr, uir uir-aer ngaeq nar khawf iqbax taqtaq naeqlaf de arlawq, laqkhaq caer mirnae lawr. Nar teumirnae nymrcif-eu garkawv nar aqgeujeq garkawv laer Kalizaq-eu yawfjir. Kalizaq-eu yawfjir gar nae jawrdeuv 27 lafkhoer garkawv uqdzan nar jeq laer, yawfjir-euq garkawv arlawq. Yawfjir-euq garkawv arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf yawfjir paw taef laer tov-aer jan ma arlawq. Aqjeq mirnae ngar nar aqdui ha yawfjir maqjawr nar aqgar nae daefle arlawq. Yawfjir maqbaw nar jawr khawf yawsaq beu arlawq. Aerkhawf tiq ghaq paq nar gharduq nar murcoer aqnmr khawf lawr. Aerkhawf aqdui ha jawrluf khoer nga yawfjir, khoerkhawf yawfjir pyeuf nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha murcoer aqnmr pyeuf khawf aqgar jawr lawr khawf lawr, aqdui ha jawrluf khoer nga yawfjir pyeuf-eu arlawq. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf nya mae de arlawq, garkawv teukawv khawf lawr. Nar tiqjeq nar khawf oekeuv dzeur nar aqdui ha yawqghaq navluf arlawq guiqlanq bi sharcaw jeq jav nar lawr. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf ni-aq aerlef nya mae yaqnyir deuq-or. Aqkar nawr arsaq saqlar ngae lawr. Arsaq saqlar ngae sharcaw naeq ma yaqnyir deuq-or de. Arsaq saq-ir ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Oekeuv dzeur ghawqmya ghaq jawr nga de arlawq, dawqshawq puq ma. Nawr bi geur ma. Uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma de. Oekeuv nae uqduq tanq naeqlaf arlawq, dawqshawq puq naeqlaf guiqlanq heu ma arlawq. Aqkaq-euq uqcoer coer taq nga arlawq, ardov teumirsiq arlawq, yawduir muiq nga arlawq. Aqdui ha aqkaqzaq deuq aqkaq uqcoer coer arlawq. Nar dawqshawq puq ma de arlawq. Buqsaer, buqsaer aqghanr arlawq, buqsaer aqghanr khawf hawluf nga arlawq, dawqshawq puq ma de buqsaer-awr, jawrshar dovluf mya laq arlawq, khoerngae pov jawrshar maqdov gar dur-a le arlawq. โรงพยาบาล ir-euq lawr. Aqjox ghae maqsiq arlawq, muiqdavlar maqsiq arlawq. พระเจ้าอวยพรค่ะ jeq arlawq. Miqyaer bosav de arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Ok, aqnyir deuq arlawq, nymrcif aryamq gharduq nar khawf aqdui ha oekeuv dzeur-eu nar aqsur ba aer-eu lof-aer arlawq, dawqshawq khawf puq le-awr, nar guiqlanq sharcaw jeq khoer jav nar khawf bofdav le nya mae arlawq, nymr saqler ngae nga nyiq nyiq arlawq, guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq, nymrcif-eu gharduq nar khawf zaqguq arlawq, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq mirnae aqdui ha aqkaqzaq deuq arlawq, aqkaqzaq deuq ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmya gar khawf mawrluf ma arlawq, Miqyaer gar mrlar-euq arlawq, Miqyaer gar mr-euq khoer nymrdav dovlar luf nga arlawq, dovlar luf nga tiqtiv-a arlawq. Tiqnan sar tiqnan artiv guvlar laer khawf mawrlar mae, aqdui ha aqkaqzaq-anr cae lafkhoer nae lawr khawf ni lawr. Narhaq luf ma de nyir-awr jeq arlawq, narhaq luf ma de jeq. Guiqlanq huiqma arlawq, cantae nae narhaq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Ok, nymrcif-euq garkawv nar aqnyir deuq arlawq, yawduir muiq-eu garkawv tiqkawv pyeuf mirnae, aqdui ha aryamq bi smq mir-eu gharduq arlawq, aqdui ha nymr dawqshar tiqbymr arlawq, narhaq ler-awr nae nymr par ghoflar ma nyir deuq arlawq. Yawfjir-euq garkawv pyeuf de arlawq, nyir deuq arlawq, nymrcif gharduq nar. Ok, dawqshar narhaq ler ma arlawq. Ngaeqpar uir-ar nar maqpar. Aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byav-naeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf, Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawq-eu myavpyawr nae ngaq khoertav yawshaef byav-naeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-eu myavpyawr ngar jawr paw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byav-naeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq. Shalom, shalom, shalom. Arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, dawqshar arlawq, saqlaqma maqli ha hawr saqlaqma ardeuv nae shardov naeq arlawq, iqdawq arlawq, aqnymr aqjox ghae luf lawr khawf lawr, yawqnan luf lawr, laqkhaq maqsaer nuisar maqza nar khawf, Miqyaer-euq nuisar of jeq arlawq, saqlaq khoer yawqnan luf khoertav keuvle luf-ur de arlawq. Arlawq, nymrcif-eu gharduq aryamq maqbi smq ir gharduq arda tiqjeq sar tiqjeq mr davle ma-awr, ardov tiq mr saef arlawq. Jeq mirnae nga nar nymrcif nar tov nga nar, ghawqmya taf jav nga arlawq. Smr taf, smr taf gar nae arlawq, smr taf gar nae, armyav paw nga teu, tiq nyiq smr oeq ngaq kov arlawq, kov paw nga arlawq, nymr arlawq. Teumirnae nymrcif khar ghae nya lof-aer arlawq, maeqhu paw hawkawr ma-aer ircaf ma de arlawq. Oke, arcuiv maqir minav-aer deuq ha comment arlawq, sanqbof bofdav laf gar arlawq, tiqpov guima arlawq. Aqgeu lar, อาทุมมาเยอะ เจ็บขา อธิษฐานเผื่อเราด้วย jeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, nymr guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq, guiqlanq huiqma. Nawq-anr guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le nya mae de, iqnyir dawq arlawq, artaq saqler ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw jeq jav ma de arlawq. Haeq teugar teughaq nawr bae bi guima dawr. พระเจ้าอวยพรค่ะ Jeq arlawq, Miqyaer bosav de, Miqyaer bosav luf de. Oke, nar, buqsaer-aq, aqjeq laer bof le-aq, narhaq, narhaq luf ma de jeq arlawq, narhaq luf ma de jeq arlawq, buqsaer-euq-anr guiqlanq huiqma de arlawq, buqsaer-euq-anr arlawq, yawqghaq navluf oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae dawqcawq tiqpov pov puq maqsiq arlawq, laqkhaq caer mir-a arlawq. Oke, nymrcif-eu gharduq nar iqnyir dawq arlawq, yawfjir-euq garkawv nga arlawq, aqdui ha soeq ardeuq bae ngae aqjeq ya aer ma lawr, yawqghaq navluf arlawq, yawfjir baw mae iqnyir dawq arlawq. Nar yawfjir-euq garkawv khoer aqjeq aqjox-aer ya sharnoeq-a, aqgeu jeq garkawv jav la, aqgeu jeq lavcoeq lar laer ghae la laer aqdui ha tiqjeq saer tiqjeq arlawq, maeqhu paw khawf urle ma iqnyir dawq arlawq, ghawqmya ghaq khawf narhaq paq, aqjeq mirnae yawfjir-aer baw la laer narhaq khawf maqsiq arlawq. Nawr narhaq dawq teu dawq gaq-eu ma. Aqjeq mirnae yawfjir-aer jawr la, aqjeq mirnae miqzaq yawseuq-a, aqjeq mirnae khaqdzerzaq yawseuq-a, maqgaq haw-a. Maqgaq haw, gaq haw ma, aqcawq dzaq gar gaq haw ma. Gaq haw ma jeq arlawq, iqnyir dawq arlawq. Nar ngar nya nyiq ghaq dawq ngaeq-eu yawkawr nar khawf ngaeq-eu yawkawr nya laer aernaeq laf lawr de. Ngar nar ngaeq-eu maqlawr khawf tiqjeq arlawq, nar ngaeq-eu yawkawr khawf bar ghae siq arlawq ngar nar lawr. Oke, arlawq. Nar aqgeu jeq arlawq, narhaq dawq jav nar khawf bofdav le nya mae de arlawq, nymr ngaq ha khawf ngaeq ngaeq arlawq, nymr gui dav le ma de arlawq. Oke, maqpaw irdzaq ma dov maqngae nar. Nawr bile geu. Kalizaq-eu yawfjir gar nae arlawq, jawrdeuv 27 yawfjir-euq garkawv arlawq, Jaceuq deuvma 127 deuvyaq 1, Sanqpaq Miqyaer nymr tsov, Sanqpaq Miqyaer nymr maqtsov-euq nmr-aq, nymr tsov-euq deuq taef-aer arnavni mr-eu khawf, gardanr maqtsoeq-a laer aertaq nga, yaqnyir deuq arlawq. Yawduir meuq dzeur le-eu deuq tiqdeuq pyeuf arlawq, aqdui ha arnavni laejae khawf, aqdui ha-euq yawfjir-anr bae arnavni lavmuiq laer laejae khawf, Sanqpaq Miqyaer nae maqtsov baq nar khawf, maqmuiq dav lar. Sanqpaq Miqyaer maqhaw pir nar, maqmuiq dav-ar nga laer siq-a nga. Ngeurmae ngeurmae arlawq, nar dzeur le-eu deuq tiqsanr nar aer-a siq arlawq, arnavni กำแพง lawr, กำแพง nar geu jeq le kawv. Yarkmr laq, yarkmr laq, yarkmr maqngeur paq, yarkmr nar, กำแพง แบบ ป้อมปราการ lawr, yawgov gov lawr, geu jeq le kawv. Aqkar dawq nar, geu jeq le khoer maqsiq ngae nya. Maqsiq-aer, khaqpyawr le lawr, khaqpyawr le arnavni tsovgor taq khawf lawr. Sanqpaq Miqyaer nae maqhaw pir nar, Sanqpaq Miqyaer nae maqhaw sar nar, garpyav nar, garpyav gaqsaq jir mae laer. Nar teumirnae, aqdui ha arnavni arlawq yawqdzaq mrnya ma laer aerkhawf, aqdui ha Sanqpaq Miqyaer bae yaghoe mae arlawq, aqdui ha Miqyaer bae yaghoe mae, aqdui ha yawfjir-anr bae muiqdav larni gharduq aer ma. Oke, พระเจ้าอวยพรนะคะ jeq arlawq, น้องนิว arlawq, arniw, guiqlanq huiqma de, Miqyaer bosav de arlawq, ดูอยู่นะคะ อาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ jeq arlawq, ขอบคุณมากนะครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวกันเนาะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวด้วยกันนะครับ arlawq. Oke, Ardanq bae kawv ngar gui ma de. Ardanq bae kawv nar, yawfjir-euq gardzaq garkawv laer nga, yawfjir-euq gardzaq garkawv aqgeu jeq la? Aqdui ha, yawfjir-euq gardzaq garkawv laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha noeqlar-awr nae, sharnoeq lar-eu laer mawrlar-eu khoer hmq aqgeu jeq la laer, arlawq. Aerkhawf teugar aqgeu jeq aertaq ngaq-aer nar, iqnan miqzaq yawzaq khof-awr khawf-eu myaq duidui-eu mae. Sheuqdanq dzaq-eu tsawrhaq tiqpav pav khof-awr ghawq-eu uqtaf, maqsheuq maqlaq ni, arlawq, daeftaf jawrtaf-eu khawf myaqlar luf-eu mae, arlawq. Teu nar aqdui ha siqnya luf nga laer, arlawq, aqdui ha mawrlar mae, arlawq, nymr-aer jeq parmawr maqlar gardov-a siq, arlawq. Khoerngae nar ngaq nae yagaq haw nar aer ma lawr. Tiqkawv lof-aer jawrtaf nar lawr, tiqkawv lof-aer jawrtaf nar, aqjox paq nga taq-iq deuq lawr, tiqkawv lof-aer jawrtaf nar, tiqkawv lof-aer tiq maqbar minae lawr, tiqkawv lof-aer can nar lawr maqkhawr muiq nga, arlawq, taq-iq deuq de, arlawq, tiqkawv lof-aer can lafcaf tae-awr nae can deuq maqbar-eu gar nar aqyawf ha yawdoer taqhuiq taq nga, aqyawf ha lawr, aqyawf ha maqya ler-a, arlawq. Mrdzaq-ir nae mirtsa maqngeur nar lawr. Aerkhawf nymr sarkhaq nar aqdui ha kharya mawr le lawr, aerlawq, arkhof maqmyaq lar aerkhawf tiqkawv lof-aer can tiqkawv lof-aer ir mae lawr, arlawq. Tiqkawv lof-aer ir-eu khoer nar teu nar tiq maqngeur nga siq nga nae, arlawq. Aerkhawf maqsheuq danq dzaq gar tiqkawv lof-aer jawrtaf, arlawq, tiqkawv lof-aer keuvle nar khoer-aq, yufdaf jawrtaf khawf ngeur nar, sheuqdanq dzaq lof-aer lawr, jawr lawr. Ngamar-aer nar jircaer-awq maqbar-aq gar nae lawr. Teu nar, dawrcoeni aernar arciv ngaeq yawsaq mya de, arlawq, teu garkawv nar arciv ngaeq yawsaq mya, arlawq, zaqguq khawf ngeur mir-aer lawr. Nar teumirnae, tiqjeqpaq nar ngaeqlaeq tmr naeq nar khawf iqbax sarpaeq ma de, arlawq, teugar ngeuq nya, arlawq. Ngaeq dovle ma laer ghae khawf maqngaeq dovle peuqni nar teu ghae nya, arlawq. Taq-iq paw nar เป็นเรื่องละเอียดอ่อน laer nga, arlawq. Garkawv teu ngaeqpar ghae garkawv maqdur, maqngaeqpar garkawv maqdur. Aerkhawf maqngaeq nar khawf tiq ghaq maqngaeq, arlawq. Aqdui ha Kalizaq deuq maqngaeq nar aqdui ha tsaq-eu jeq, arlawq, tsaq khawf khaeq khoer hmq maqsar noeq nar, aqcawq nae, arlawq, aqcawq mirtsaqzaq deuq nae nuinoeq dov urlef khoer hmq bae noeqgeuf-a. Teumirnae maqngaeq peuq khawf, arlawq, Miqyaer nae aertaq lof-aer yangaeq mae de, arlawq, nyir deuq, arlawq. Aqdui ha mirtsaqzaq noeq lof-aer maqnoeq ni aerkhawf aqdui ha Miqyaer dawqkawq noeq lof-aer tiqkawv lof-aer noeqtsaq lar ni gharduq lawr yangaeq mae de, arlawq. Nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq yawfjir-anr maqnoeq poeq-eu uqtaf, zanr jav-eu lof-aer oe mr bar-eu zanr maqjanr ni, aqjeq yaef-awr aqjox-aer awq nya laer shuif mr bar gar taq-euq mae. Aqsur ngar ya nyiq ghaq teu hmq narhaq narhaq jawr-aer, shuif mr bar-eu aer-eu teu, teu nar maqghov lar nya le, arlawq, nyir deuq, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha bae narhaq lar laer oe de, arlawq, shuif mr bar-eu laer aer-eu teukawv teu aqjox-aer gar aer la laer lawr. Nar tiqjeq siq, arlawq, smq kawv tiqkawv bae ir mae. Shuif mr bar-eu hawr-eu oe mr bar-eu teu aqjox beugar la? Aqdui ha siqnya-awr nae aqdui ha ghovshaw nar khawf bofdav naeqlaf nya mae de, arlawq, nyir deuq, arlawq. Aqsur ghaq ghovshaw laer lawr teu nyiq dawq, shuif mr bar-eu hawr-eu oe mr bar-eu, arlawq, teu nyiq dawq teu aqjox beugar la laer aertaq. Teu aqsur ghaq ghovshaw nar khawf tiqpov bofdav naeqlaf de, arlawq, dawqluf ma de, arlawq. Aqdui ha maeqhu paw irtsaq ma. Nyiq kawv tiqkawv, arlawq, garkawv kawv ma nyiq kawv tiqkawv nar, aqkaq hawr-eu zawqjir garkawv, arlawq, nyir deuq, arlawq. Aqkaq hawr-eu zawqjir teu aqjox-aer aerkeuv laf aernar tiq, zmq-eu dawqdeuq, arlawq, zmq-eu dawqdeuq nar khawf zawqjir nar khawf aer, arlawq, nymrjir nar khawf ngaeq, arlawq, nar paeq laer khawf ngaeq, arlawq, paq laer khawf ngaeq, arlawq, nar paeqzaq laer khawf ngaeq, arlawq, yawqjir laer aer-eu teu nar nya pyaq ya, ngaq ha pyaq laer hmqmya dawq ngaeq nya, hmqmya jeq ngaeq nya nga. Aqdui ha khaqzaq deuq hmqmya dawq nya nga, arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv, yawqjir-anr taf-eu dawqdeuq, arlawq, yawqjir-anr taf-eu dawqdeuq nar, arka shaq maqghoe, yaqmiq tsawr maqghoe laer aertaq nga, arlawq. Arka shaq maqghoe nar aqdir aqkaq yaq nar, arka teugar shaqjir laer maqghoe nga laer, shaqjir maqghoe nga aqyuif aqnyir deuq, arlawq, aqkaq yaq dawqdaq nar tov ghae nga, arlawq. Nar aerlef nar tov nga lawr, ardov tiq mawrseq-awr. Aerlef nar khoerngae, khoerngae tsawrhaq deuq nar aerlef nar aqbur bae teu nar bae, maqtaqhuiq naeq ni, ircuf taqteq bawdzer dzaq-anr lawr. Nar heugar byacaev aertaq lor lawr. Yaqmiq tsawr maqghoe laer tov aertaq mirnae lawr. Tsawrhaq lof maqghoe ni. Aermawf nar, yaqmiq aqbur la arnavni daefmuiq le khawfni huiqlar nar, mrdzaq-ir mirnae aqcawq tsawrhaq pyeuf-ir mae laer khoermir-aer yawkhav maqtaqhuiq nga. Garhu tsawrhaq nar tov ghae nga, aqyuif aqnyir deuq-aer lawr. Aerkhawf nymr teu arlawq dawqtaq teu hmq nar, tov-aer bi sharnoeq caw laer aer geuf maqngeur de arlawq nyir deuq arlawq teu hmq nar khoerngae baw-eu nuinoeq khoer nga. Aerkhawf aqdui ha nar Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar, Miqyaer-euq khawkhaeq arlawq, Miqyaer-euq khawkhaeq nae ya khaw nga lawr. Miqyaer khawkhaeq nae ya khaw arlawq, Miqyaer khawkhaeq khoer nar aqbur hawr aqli nar tiqkawv ni arlawq nyir deuq arlawq arpoeq aqli bawdzaeq laer maqngeur nar, aqbur nar khawf arpoeq tiqjeq laer maqngeur de arlawq nyir deuq arlawq aqdui ha Miqyaer khawkhaeq ya khaw nga teu nar, khoerngae banae dawqdaq taq-euq khoer nga arlawq boftaq nga khoer nga lawr. Arlawq ok. Nar ba nar aqgeujeq aertaq nga aernar dawqtaq nyiq hmq tiq hmq nar, arlawq, jeqghaer doer-aq tsawr daq ga arlawq, tsawrghaer doer-aq paq daq ga arlawq. Teu hmq nar aqsur ardov Tirmorseq-aer jeq aer mae aqgeujeq laer ga laer. Jeqghaer doer nar tsawr daq ga aernar teu-aq, jeqzaq aqdirhaq nar cu jeqzaq khoer aqdirhaq aerdawq maqnarhaq ni, aqcawq-eu yar lawq mr caer-ir, baqha aqjeq maqdir jav-eu jeqzaq nga. Loelae lae ghaq arlawr maqnarhaq-euq nar khoer, nawq-eu jeqzaq lurlur ghae nga lurlur ghae nga, heugar cu-euq yawsanr ghaq-eu daq ga nga lawr. Yawsanr ghaq bae caw le, yawsanr ghaq-anr caw-ir nga khoer nar, tsawrghaer doer-aq paq daq ga aernar teughaq, aqkar dawqdaq nar lawr, aqkar dawqdaq nar, yawjeq maerjeq ngaq-anr daeq dzaq mar nga, ngar doer nga lawr. Ngar doer nar ngaq pyaq yawfjir taef daq maqga ni lawr. Yawjeq maerjeq maqyeuv laer kur nar, khoer keuv keuv lan ni daq ga nga. Tov, tov lof daq nga aqyuif aqnyir deuq-aer lawr. Aer tiq ghaq paq bof davlef nga laer tiqjeq paq bof laf maqsiq lawr. Ngaq nae ghovshaw taq-euq-aq, shuif maqbar-eu, shuif maqbar-eu laer aer-eu-aq, shuif mr bar-eu laer aer-eu-aq, yawqjawr navluf yawshuif bar gar aer-eu paq. Sher noeqkhanr danr nya de. Teu mq khawf ni noeqkhanr danr paq-aer ghae mya. Ngeur mir-a, shuif mr bar lawr, yawshuif shuif mr bar mr bar-eu can lawr. Ngeur jeq mir-a, ngeur jeq mir-a. Lawr guiqlanq huiqma de arlawr. Aqgeujeq laer cirfaev nar, ghaq sor iq nyar laer nga jeq arlawr. Maqngeur nar, aqkaq paw nae boftaq jeq nga, aqkaq paw nae arlawr cirfaev nar. Guiqlanq huiqma de arlawr. Teu mq khawf noeqkhanr danr nya. Oer mr bar-eu khawr-eu, shuif mr bar-eu teu arlawr beugar jeq arlawr. Oer mr bar nar khawf oer tiq ghaq taef shuif mr bar hawr nae oer mr bar jawr beugar la aernar, teugar ngaeqkhof le teu khawf ni tiqkanr danr mya. Yawshuif shuif mr bar mr bar can lawr. Guiqlanq huiqma arlawr, guiqlanq huiqma de bofdav naeqlaf arlawr. Aerkhawf tiq ghaq paq aqgeujeq laer ghovshaw nar, laer khawf bofdav le nya maqsiq de arlawr. Oer mr bar-eu khawr-eu shuif mr bar-eu arlawr teu nyiq dawq aqjox beugar la laer bofdav le nya, naeq le nya mae de arlawr. Guiqlanq huiqma de dov de arlawr. Ngaq ha khawf teu nar maqghovshaw nya arlawr. Aerkhawf nawq nae bofdav naeqlaf mirnae tiqtiv-aq, ircuf ghovshaw-a mya. อธิษฐานเผื่อให้หน่อยนะคะอาจารย์ รู้สึกตาจะปวดค่ะอาจารย์ arlawr guiqlanq huiqma arlawr. Nymr guiqlanq sharcaw naeq ma de. Paqtawir-euq aqma nga arlawr. Paqtawir-euq guiqlanq huiqma. Nar tsaq, miqyaq nyoq, yawryaq cav. Aqkaq dawqdaq dzer jeq jav ngaq lawr. Aqkaq dawqdaq nar, aqbur bae teu nar yaer maqtaq huiq nga laer mawrlar. Ircuf laer, lar-awr ircuf noeqteq nga lawr. Aerkhawf aqdirmar nar aerlef nar khoerngae ba nar aqkaq deuq taef maqnga. Kawvliq ha Yirpov ha teu khawf ngeur nga. Khoerngae ba nar aqdir aqkaq taef ghae maqngeur nga lawr. Aerba Yirpov nan Kawvliq ha nar, aqyawf ha nar guirdeuv deuv mae lawr. Nar, aqbur taef daefle nar aqyawf ha teu nar yaer maqtaq huiq nga. Aerkhawf aqdirmar nar, aqkaq deuq taef maqnga de. Aerkhawf teu mq nar aqkaq-eu dawqdaq khoer aerkeuv nga lawr. Aqkaq dawqdaq khoer yawfjir-eu lafkhoer bae khoerngae-euq aqkaq deuq nar aqjox haw nga laer lawr. Aerkhawf nymr nar, aqdui ha tov laer maqya khaw de arlawr. Tiqpov par aer par ma. Aqdui ha tov laer maqya khaw, tov laer maqya khaw taef-a. Aqdir aq Kalizaq nar Miqyaer-euq hawkhaeq nae dzerdzaq nae ya khaw lar nga lawr. Teu tiqpov par aer ma siq arlawr. Miqyaer-euq hawkhaeq nae ya khaw de arlawr. Teu dawqdaq teu bae maqnga. Aer teu hmq nar, khoerngae-euq nuinoeq khoerngae-euq dawqdaq khoer bi aqkaq-eu dawqdaq lawr. Aqkaq yaq-eu dawqdaq. Maeqhu paw nar daq arlawr. Daq nar, zaqmiq boermiq surcawr arlawr. Zaqpaq mawrcur boermiq surtsaq arlawr. Tiqpov siq de arlawr. Teu hmq nar nawq ha bae narhaq lar laer ghae ma. Teu dawq khawf lawr. Teu hmq-aer maqghov shaw-a siq nga nya nmr-a. Maqghov shaw nya siq arlawr. Ircuf yasaq mya. Teumirnae dawqdaq teu hmq khawf nawq ha bae narhaq lar laer ghae de arlawr. Nawq ha tiqpov narhaq naeqlaf de arlawr. Aqjox aertaq nga aernar, zaqmiq boermiq surcawr arlawr. Zaqpaq mawrcur boermiq surtsaq. Arlawq, taer boftaq nga arlawq. Teu aqsur ghaq ghovshaw nar khawf tiqpov bofdav naeqlaf de. Aerkhof naeqlaf-awq-ar yaqnyir deuq-eu de arlawq. Ngar nya nyi mawf ghov lar nya arlawq. Dawqdaq teu lawr. Ok. Hae teugar bofdav le nya nga, teugar bofdav le nga. Teugar, teugar, teugar nga. Bar-eu-aq, tiqpov bar-eu gar arpoeq taq-awr jawrgar aer-eu paq lawq. Tsaq haw-eu, paq tsaq, tsaq hawr-eu maqtsaq-eu maqsiq de. Tsaq hawr maqtsaq maqsiq de jeq lawq. Ngar ghovshaw-euq lof-aer aer-eu ma arlawq. Teudawq nar, teudawq nar ngeur mae de arlawq. Teudawq nar bar nae tov-aer mr bar nae jawr-eu lawr, jawr-eu tov-aer tiq ghaq taef lawr, tov-aer ghovshaw ma arlawq. Tov-aer ghovshaw ma arlawq, teu mq nar lawr. Aerkhawf aqsur maqghovshaw khoer hmq nar maqmyaq nar aqgeu dawq nga aernar aqsur aer-eu lawr, shuif mr bar-eu aerlawq. Shuif mr bar-eu khoer hmq nar maqghov lar nya arlawq. Aerkhawf nawq nae bofdav naeqlaf mirnae ngaq ha hawr ghov lar taef arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Aerkhawf yawqghaq yawq aqgeu jeq laer ghovshaw laer khawf bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Shuif mr bar-eu laer aer teudawq lawr, shuif mr bar-eu aer khoer aqjox la laer lawr. Nymr pov eq keuv-ir-a laq. Eq nar, miqsiq-aq arlawq, yawtav taq dzeur arlawq. Nar miqkhawr-aq, yawhuq taqhuq, yawhu taqhuq. Ok, bar sar pyeuf ma arlawq. Teu nar aqsur, ardov Tirmorseq nae ja shaw naeq-aq arlawq. Dawqdaq teu nar ngaq bae teu nar maqghov lar nya le arlawq. Aerkhawf aqyawf ghovshaw mirnae ngaq bae ja shaw naeqlaf arlawq. Teu hmq nar, dawrcoeni yawawq aernar khawf, yaqmiq aqbur lawr, yaqyo aqli-eu taf-aer taq dzaeq-ir arlawq. Ngeur mae laq arlawq. Yaqmiq aqbur siq nar, tov-aer lafmyawf lafmur mr tov nga jeq aqbur deuq siqnya dzaeq nga lawr. Aerkhawf ni, haqdzerzaq tar maqya dzaeq ler-a laer aer, tov daq jeq pyeuf nga. Arnavni par ganr nae parnya lawr khawf ni-aq, aqbur taq aqli jawr paw mr dzaq-ir mir-aer aqli-euq lafov yajawr mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Ardzaeq taq dzeur laer. Aerkhawf teu hmq nar yawmuiq nya de. Aerkhawf teu hmq nar, ardzaeq taq dzeur aer le nar, aqgeu aqjox muiq nga aernar, zaqmiq aqbur, zaqmiq aqbur nar, Jarlif lafkhoer taq mae lawr. Yaqzo, khaqdzerzaq bae yawyae yabaw-a lawr, yawyae yabaw-a laer nar teumirnae, taq dzaeq-ir aer khoer nar, ardzaeq taq dzeur laer, ardzaeq taq dzeur aer khoer nar, aqcawq jawrgar khawf daqlar gar deur lawr. Tov laer tov laer maqngeur lawr. Tsaqtsaq ni lawr. Tsaq ni lawr, tsaq ni lawr. Aerkhawf tsaq-eu jeq nar yangaeq nga nae lawr, yangaeq mae. Aerkhawf yawzeu maqbaw yaerdzaq-a, yaqmiq khaqdzerzaq teu bi saqdawr-aer yaerdzaq lawr. Tov laer maqya mr nga lawr. Lawq teu hmq nar tiqtiv nmr tsaq mir-a lawq. Ok, maeqhu paw nar, maqshir shir-aq nmrngaeq maqshir, maqshir nmrngaeq miq-anr taq. Arlawq, teu hmq nar, yawjeq maerjeq, aqkaq-eu dawqdaq nar aer ma laer aermawf nga yaqnyir deuq. Ngaq nae ghovshaw lof-aer ma. Ngaq nae ghovshaw nar maqshir shir-aq nmrngaeq maqshir aernar, aqma miqcoeq guf-eu teu lawr. Guf gur guf-awr nae guf nar aqyawf taer yawqjawr nav guf gur maqjawr nya mirnae lawr shir baw mirnae, yaq-anr taq yaq nga. Nar aqyawf aqma shir nga lar yaq guf nya baw-aer aqyawf maqshir ngae maeqnaeq yaq mirnae, gar aermawf nga arlawr. Tiqjeq dzaq mawrlar khoer nar yawjeq majeq aqma hawr aqda-euq aqpyar, aqpyar maqngeur nar khawf mrnya jeq khoer lawr, aqpyar khoer lawr, bicaf yaf-eu lawr, bi mr caf yaf-eu laer aer nga lawr. Aqda aqma shir byov nga laer aqpyar maqngeur nar khawf mrnya jeq khoer maqshir ni, irbyov ni zaqdeuq bi tsawrhaq shir nga laer mrmyawq khoer daef nga lawr. Maeqnaeq taq yaf mirnae. Guiqlanq ma arlawq. Nymr pov smr nar zawqjir-anr taf-eu dawqmawq dawq oer arlawq. Mawrhuiq mawrnyir arlawq. Teu hmq nar teudawq khawf tiqdawq mir-a maqghov lar. Teudawq-aer maqghov nya nga khawf. Teudawq khawf tiqdawq mir-a maqghov lar arlawq. Aqsur-awq ghovshaw nya laer tiqpov bawdav naeqlaf de arlawq. Tiqpov par gui ma. Zawqjir-anr taf-eu dawqmawq dawq oer khoer aqgeu dawq nga aernar, teugar boftaq khoer nar, mawrhuiq mawrnyir jeq arlawq. Mawrhuiq mawrnyir laer aer nga aqgeu jeq laer ghovshaw maqjeq arlawq. Ngar nya nya maqghovshaw nya ler arlawq teudawq bae arlawq. Aqsur-awq ghovshaw nar khawf tiqpov bawdav naeqlaf de arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqkaq dawqdaq lar myaq le laer arlawq. Armyaq myaq myaq-aer maqgaq haw-eu. Nar ngaq-euq saev nar aqkaq dawqdaq teu nar, teu nar par nar haqdov nya mae. Nar, danrtav ircuf danrtav dzawr nae maqoe ka deuq mae ngar jeq maqsiq nya. Ngar mae ngar mae. Nymrdzaq deuq haw lawr. Aqkaq dawq ngaeq laer aer khoer nar teu nar maqpar ngaeq. Yawqha tsawrjeuq, yawqha-euq dawqdeuq yawqha deuq teu nar maqpar ngaeq nya pyeuf-ir keuv-a nga. Taiq dawq taef ngaeq mae. Taiq dawq taef ngaeq sheuq-aq mirnae lawr. Nar teumirnae, Iqbax taqtaq naeqlaf de arlawq. Nar oe, yawqjir-anr taf-eu dawqmaeq dawqtsov, sharnoeq ganr-awr yawdaef daef le-or. Arsov laer, arsov, sharnoeq ganr-awr yawdaef daef laer aqdir ha maeqnaeq-eu jeq khawf ngeur nga lawr. Aqdir ha yawqghaq navluf maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sharnoeq ganr yawdaef daef le-or laer aernaeq laf nga jeq arlawq, teudawq nae. Oke arlawq, maeqhu paw irtsaf ma arlawq. Teu hmq nar Miqyaer nae bif-euq dzoeqdzaq smr jeq nga nyir deuq arlawq. Teu aqdui ha nymr pov nar, teu nar maqpar saq mae arlawq. Teu nar maqpar saq aer khoer nar, dawqdaq maqngeur nga arlawq. Dawqdaq mirnae aqkaq dawqdaq nar caev dzeur le jir keuv-a. Aqkaq dawqdaq nar ngaq bae cuiv saq nya arlawq. Aerkhawf nymr pov nar, aqkaq dawqdaq maqngeur mirnae arlawq, ghovshaw nar mir-a arlawq. Oke. Nymr pov nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, Miqyaer nae bif-euq dzoeqdzaq arlawq nyir deuq lawq. Miqyaer nae bifnaeq-euq dzoeqdzaq khoer nar smq tiv jav nga nyir deuq arlawq. Miqyaer nae bif-euq dzoeqdzaq de arlawq, tiqpov yawmuiq muiq-aer arlawq, par narhaq de arlawq. Miqyaer nae bif-euq dzoeqdzaq. Ardeuq bae jeq nar Miqyaer nae bif-euq dzoeqdzaq khoer nar, zawqjir-euq dzoeqdzaq arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq arlawq, dzoeqdzaq khoer arlawq, jawr paq nga, maqyaer miryaer pyeuflar jeq maqngeur. Yawqjir-euq lafkhoer pyeuflar-eu teu lawr, Miqyaer dzoeqdzaq, Miqyaer baoq bifnaeq laf, aryaq bifnaeq laf arlawq. Dzoeqdzaq smr jeq yawqjir-eu garkawv nae aqjox aertaq nga aernar, tsawrhaqzaq huiqlar manrlar duq arlawq, aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf nyani laeqhmq-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu laer laeqhmq-eu jawrduq dawq, jawrduq pyeuf-eu mae arlawq. Yawawq aer le nar, ngamar dir Miqyaer nae, Miqyaer nae nuima tsaq-eu jeq nar yawqjir teu nar, tsawrhaq bae laeqhmq-eu laer aer nga lawr. Yawqjir yawkaq bae arlawq laeqhmq-eu zaq teu aqcawq naeq-aer cawcaw taf nyani gharduq, aqcawq naeq-aer daefkeuv-awr nar, aqgeu jeq khawf lawr huiqlar manrlar nyani mr nyani gharduq arlawq, nar Miqyaer naeq-aer cawcaw taf nyani gharduq, Miqyaer-euq gar mr nyani gharduq pyeuf nga yawqjir lafkhoer de arlawq. Aerkhawf naef saqdaq nae lavcoeq-eu baqda mirnae yawqjir khoer-euq aqbar maqdov lar nga. Hae lawr, jirbaq dawr nar caer ghoer gaq jeq maqmawr lar nga lawr. Ghawqmya jeq aqdui ha nar mawr maqjeq mae arlawq nyir deuq arlawq, aqdui ha nar mawr maqjeq mae. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha nar lafnyir pawjawr mirnae lawr, lafnyir pawjawr Kalizaq mur pu pawjawr mirnae lawr. Aerkhawf ngaq ha nar yawdawq khawf nymr jawr nae teu nar maqya mawr nga lawr. Aerkhawf mawr nar zaq-eu deuq-eu mawr mae de arlawq, zaq-eu yawqjir deuq mawr mae. Zaq-euq gar jawr mirnae lawr, zaq deuq gar jawr mirnae aqyawf ha-eu yawqjir tiqtiv mawr mae. Aerkhawf ngaq ha aqjox aer paq nga, pu-eu lafkhoer bae jawr nae toercae dzaq toer maqya gaq nga lawr ngaq ha nar lawr. Teugar yawdawq khawf nymr lafkhoer jawr mirnae lawr, toer nmr maqjav nga lawr. Aerkhawf aqdui ha nar lafnyir pawjawr mirnae aqdui ha yamawr dzaeq nga lawr. Teumirnae aqdir ma aernar Miqyaer nar ไถ่ haw nar ที่ปลอดภัย laer nga lawr, ครอบครัว lawr, ครอบครัว teu yawqjir teu nar nuima sharduq nuima taqduq bipyeuf nga aqdir ma aernar lawr. Aerkhawf nymr sarkhaq nar nuima sharduq maqngeur, guvlar-eu, guvlar paq ghae-eu, guvlar paq ghae-eu yawqjir pyeuf nga. Teumirnae zaqdeuq tiqdeuq nar nar nuima nar mir-a lawr, aqdui ha-euq zaqdeuq lawr, yawdawq khawf nymr jawr zaqdeuq lawr, zaq cu taq mirnae lawr, aqyawf ha bae siqler mae lawr, zaqdeuq aqgeu jeq nuima nar la laer lawr, aqgeu jeq ghae la laer aqyawf ha bae tiqtiv hawmawr luf mae lawr, nyir deuq lawr, yawqjir maqbyan mirnae lawr. Oke. Nyiq, sanqpaq-eu dzoeqdzaq, tsawrhaqzaq daeftaf dzawrtaf nyani maqmuiq-eu deuq maqbi khavghaq ni bi hawpir-eu laer Miqyaer nae sanqpaq-anr dzoeqdzaq biftaq-euq mae. Sanqpaq-eu dzoeqdzaq, tsawrhaqzaq aqdirhaq tsawrhaqzaq-eu daeftaf dzawrtaf nyani-aq, maqmuiq deuq maqbi dovlar ni gharduq, aqdirhaq-anr bi hawpir-eu gharduq, dzoeqdzaq bimr-eu laer Miqyaer nae tserdov taq-euq sanqpaq pyeuf nga. Tiq ghaq tirghaq daeftaf dzawrtaf nyani gharduq lawr. Jeqzaq dawrnaq-aer tsawrdaq ga-aer mawqnar, mawqnar, maqpi dzaq, maqpi dzaq, maqdawr daef gar aer mae. Ngar bae mawq, aqdui nyaf geu khoer maqnaq tsaq mirnae, maqnaq tsaq mirnae maqghov lar ni jeq nga lawq. Aqjeq, jeqzaq dawrnaq, tsawrdaq ga, jeqzaq doer nar laer jeq nga, jeqzaq doer nar, jeqzaq doer nar tsawrdaq ga, jeqzaq doer nar tsawrdaq ga, aqdui nga lawq. Tsawrtaq gar, maqpi, maqbi dzaq, heujeq maqsiq arlawq, iqbax sarpaeq ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Maqghov lar nya arlawq, iqbax sarpaeq ma de dov arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, laejae-awr nae bofdav naeqlaf arlawq. Maqtaef-a laer ghovshaw ma arlawq, teuman ngae bofdav naeqlaf arlawq, tawsaf mae bofdav naeqlaf maqtaef-a de arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de arlawq, teu bofdav naeqlaf arlawq. Dawqshawq puq ma saqlaq-awr de jeq arlawq, dawqshawq puq ma arlawq, oe-awr nae ngaq ha bae cawba naeqlaf arlawq, dawqdaq hmqmya hmqmya nya arlawq, maqghov shaw lar-eu arlawq. Aqkar dawqdaq-anr myavmyav-aer ghae-aer yaq lar maqsiq nya. Teumirnae oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawba naeqlaf laer kur cawq ma de arlawq, aqkar dawqdaq teu aqduimaf tiqkawv lof-aer laer jasawr jasawr-eu, aqkar dawqdaq lof-aer javlawr nga laer tiqkawv lof yasiq nya ni gharduq lawr. Ngaq ha nanqsaev deuq-aq maqghov shaw lar beu, ngaq ha nanqsaev deuq-aq maqsiq nya beu dawqdaq. Siqnya deuq siqnya lar, maqsiq nya-eu jeq maqsiq nya deuq myaqdzaeq-a. Ngeur mae ngeur mae. Nar teumirnae arlawq, dawqdaq deuq-anr siqnya deuq-anr bae yaghoe mir-a arlawq, nymrcif nar de arlawq. Nymr pov nar, dzoeqdzaq arlawq, Miqyaer nae bifnaeq-euq dzoeqdzaq smr jeq jav gar anr deuq bae jeq nar khawf irdzeur nga nae arlawq, yawqjeq arlawq, Miqyaer nar Miqyaer nae bifnaeq nga arlawq, dzoeqdzaq teu lawr. Yawqjeq lafkhoer dzoeqdzaq mr lar nyiq jeq nar, sanqpaq arlawq, Miqyaer sanqpaq-eu dzoeqdzaq bif, Miqyaer dzoeqdzaq nyiq mq tiq mq nar sanqpaq bae bif nga arlawq. Sanqpaq maqjawr nar khawf, tiq ghaq tir ghaq daeftaf jawrtaf-eu jeq khoer maqtsaq maqdzoer ler jeq jav nga nar, mir bifnaeq ghae nga laer mrlaeq-eu jeq, mrlaeq-eu jeq khawf javlar ngae tiqjawr dar-eu ghaq khawf. Teumirnae sanqpaq-anr bae bif-eu nae khoer nar tsawrhaq-anr bae dzoeqdzaq bimr-eu laer nga lawr. Aerkhawf nymr pov smr mq tiq hmq nar Miqyaer nae bif-euq dzoeqdzaq smr mq tiq hmq nar, Kalizaq armur-euq dzoeqdzaq arlawq, Kalizaq armur-eu dzoeqdzaq aqyawf-aer taq ngaq-aer nar, yawfjir hawr-eu sanqpaq-anr bif-eu dzoeqdzaq arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqmr byan nya-eu mirnae arlawq, Kalizaq armur-euq dzoeqdzaq biflaf-eu mae laer arlawq. Ngaq ha nae ghovshaw-euq khoer nar, aqsur aer maqlawr, aqdir ma nar Miqyaer nar yawfjir-eu dzoeqdzaq khoer nar nuima sharduq bipyeuf mawf-a. Nuima sharduq guiqlanq pyeuf-eu ardanq baeduq beu, yawqghaq navluf daefle taf nar yawfjir nae danqbae le arlawq. Teumirnae ardanq baeduq pyeuf mirnae aqyaer huiqdzaeq dzaeq nga arlawq. Aerkhawf Miqyaer nae bifnaeq-euq lof-aer maqpyeuf ler-euq mirnae, Miqyaer teu Kalizaq-euq yawfjir teu arlawq, Kalizaq-euq dzoeqdzaq teu bifnaeq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, Kalizaq-euq dzoeqdzaq teu jav-eu baqda mirnae dawqmaeq dawqtsov khawf jav-eu beu arlawq. Yawfjir lafkhoer bae dzoeqdzaq aqjox ya mr la, yawfjir lafkhoer daeftaf jawrtaf aqjox ya ghae la, Miqyaer aqjox-aer gharduq baenaeq laf nga laer lawr, maeqnaeq laf dov nga lawr. Maeqbawq aqjox ya gmq la laer, jabawq jabir mr-eu gharduq bifnaeq ghae nga lawr. Ngeur mae nar sanqpaq pyeuf-eu aqyuif pyeuflar nar khawf aqjox ya ghae la laer, Miqyaer dawqkhawq nae maeqtaq-euq jav-eu mirnae arlawq, Miqyaer teu smr mq tiq hmq arlawq, Kalizaq-eu dzoeqdzaq teu Miqyaer bifnaeq taq nga lawr. Nymr pov oeqkawv tiqkawv, oeqkawv tiqkawv ir ma. Oeqkawv tiqkawv nar, tsawrhaqzaq nuima tsawv-awr khanqlanr-eu arlawq, tsawrhaqzaq nuima tsawv-awr khanqlanr-eu. Yawfjir-euq garkawv nae arlawq, nyir deuq teu hmq nar, aqcawq nae cawtser laf de arlawq, yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq deuq nae cawtser laf. Yawfjir-euq gharduq tsawrhaq nuima tsawv nae khanqlanr jeq jeq khoer aqgeu jeq garkawv nga laer aqyawf cawtser laf arlawq. Arciv gui siq dawq. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq nae povtser-euq tsawrhaqzaq nuima tsawv-awr khanqlanr dzaeq-eu 43 jeq-anr, 23 jeq yawfjir-anr taf-awr, ardanq bae-eu shif jeq-anr nae kof jeq-aq, yawfjir-anr taf-eu mae. Laer taq nga lawr. Mawrlar khoer nar maeqmyaq nar, ircaq garkawv dovlar-eu nar khanqlanr jeq jav nar maeqmyaq nar yawfjir nga. Yawfjir teu myaq dzaeq nga. Yawfjir-eu teu myaq dzaeq nga arlawq. Nar teumirnae yasiq tsawrganr anr tsawrhaq deuq aer-eu khoer, khanqlanr jeq yawfjir-eu garkawv maqngeur nar khawf nuima tsawv-eu khanqlanr jeq khoerjav khoer nar, myaqmyaq nar yawfjir-eu garkawv taf nga laer cawtser mr duq nga arlawq. Ardanq bae-eu garkawv khoer nar aqgeu jeq nga aernar, yawqha-euq miqsawr yawzaq shir-euq mirnae arlawq, nuima tsawv khanqlanr-eu 100% arlawq, teugar lafkhoer bae 100% nga nyiq hmq dui hmq. Miqzaq yawzaq khof-awr ghawq-eu mirnae, teugar khanqlanr-eu tmq nar 73% khanqlanr nga laer mawrlar nga yaqnyir deuq arlawq. Yawmyaq nya arlawq. Teumirnae maeqmyaq nar naqba tif khoer nar shir-eu arlawq, shir nga lawr. Nar nyiq hmq dui hmq nar khawf ghawq-eu, nar smr hmq dui hmq nar khawf miqzaq yawzaq tiqkawv lof-aer tiqgar maqya jawr-euq mirnae, 65% nga, 65% khanqlanr nga laer. Teumirnae arlawq, aqdui ha yagaq khov maqsiq arlawq. Tiqdeuq aqnav nar saqlaq tiqdeuq aqnav nar ghaq bif-a arlawq. Maqoe mr bar-eu minav-aer gar mr-ir nar khawf gar mr laer lawr. Maqoe mr bar-eu minav lawr. Bar ghaq-awr nae tiq ghaq tiqpawr jawrjawr-aer toer taq jan ngae lawq. Teugar nae toer khawf ghaq bif-eu nawr yagaq haw maqsiq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, bar ghaq-awr nae tiq ghaq tiqpawr jawr nae gar mr-eu teu, teugar keuq nga. 65% deuq kawq-anr arlawq. Tiqgar jawr-ir baqdanae lawr. Tiqgar jawr-eu baqda mirnae laeq-ir ca-ir khawf bar mya. Aerkhawf maqbar mirnae laeq-ir ca-ir lawr nar khoerkhawf tiqjeq nga nae, khoernar khawf maqbar mirnae lawr pyeuflar-eu mirnae, bar par nar khawf, yarpaq nga, yawqghaq yawq nae danqdzaq nae bar-eu khoer muiqdzaeq nga lawr. Bar-awr nae ghawq-awr nae bar par laer toer nae maqtser-a lawr. Bar nar khoer-aq ircuf shaqdzaeq mae-awr. Miqyaer nar ghaq maqbif-eu bar ghaq nar, ghawq laer Miqyaer ghaq maqbif-a lawr. Nar teumirnae danqbae ngae nae maqbar mirnae lawr. Maqbar mirnae khoer maqya haw nga lawr. Ngaq ha maqbar siq daef lawr. Ngaq teumirnae ngaq ha ghawq yawqha yawqha aernoeq jeq pyeuf ma lawr. Oeq nar kuv-anr ya ur ir-eu mirnae. Armyaq เปอร์เซ็นต์ nga. 63 nga tmq ngae. Tmq khof yamyaq nga de. 63 เปอร์เซ็นต์ hawq lanr nga. Nar ngaq nar khawf, zawqjir lafkhoer tiqghaq nav shir-euq mirnae lawq. Tmq khawf ngeur nga iqdawq lawq, tmq nar 63 เปอร์เซ็นต์ nga lawq. Yawqjir lafkhoer tiqghaq paq shir-euq mirnae lawq. Aqsoeq nar ardanq bae jeq nar khawf, miqyaq yawzaq yawkaq shir-euq lawq. Tmq nar maqdur ler nga lawr. Ircaf ma. Lavtanq lavnar jawrshar maqdov-eu mirnae, arlawq, lavtanq, yar mr-eu gar nae lavtanq lavnar mirnae laq, maqngeur nar, sharsuq jawrgar nae jawrshar maqdov lar-euq mirnae laq laer khanqlanr jeq jav nga lawq. Khanqlanr-eu 53 เปอร์เซ็นต์ khanqlanr nga yaqnyir deuq-anr tmq ghae, arlawq. Nar siq nar khawf, oer mr bar-euq garkawv, oer mr bar-eu garkawv teu 50 เปอร์เซ็นต์ nga lawq. Yaef. Yaef nar gar mr gar nae bi taedov-euq mirnae, arlawq. Gar mr gar nae bi taedov-euq teu ngar aernar 47 เปอร์เซ็นต์. Nar ghoeq nar khawf, miqzaq yawzaq tsaqler dzoerler nyani laejae-eu arlawq teu nar 45 เปอร์เซ็นต์. Aerkhawf yawmyaq maqsiq daef arlawq nyir deuq lawq. Tser. Tsawrmawq mawq ir-awr gar mr gar nae dov ir-eu. 45 เปอร์เซ็นต์. Tsawrmawq mawq ir nae gar mr gar nae dov ir-eu khanqlanr-eu 45 เปอร์เซ็นต์ khanqlanr nga yaqnyir deuq arlawq. Arlawq. Guiqlanq huiqma de, yaer lawq. Narhaq muiq mir-a de saqlaq-awr de yaer lawq. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma. Aqsur-aq maqsiq arlawq teu nar maqhaw duq nya de iqbax seuq ma de arlawq teu nar maqhaw mawr nar ya aqbar yawtiv mir arlawq. Aerkhawf teugar irdawq khawf nymr jeq nga laer mawr nar nya mir-aer. Ngeur mae-aq? Ngeur nga. Saqlaqma deuq yawqya dawqpae lafov gar nga arlawq. Iqbax seuq ma de arlawq maqhaw duq nya arlawq aqbar yawtiv mir arlawq. Maeqmawr ircaf ma. Nymr pov nar, ngaq kawv tiqkawv arlawq garkawv kawv ma ngaq kawv tiqkawv nar zawqjir-anr lavcoeq lavcawv jeq arlawq. Tmq mae nyir deuq arlawq. Miqyaer nae nuima tsaq-eu yawqjir maqpyeuf nya-eu arlawq. Aqgeujeq mirnae laq laer teugar nae khawmawr lar mae arlawq. Naqbar tif nar, narhaq-eu dawq arlawq. Naqbar tif teu mq nar narhaq-eu dawq pyeuf-a arlawq. Narhaq-eu dawq khoer aqjeq jeq jav nga aernar, tsawrhaq zawqjir maqbaw-aer maqgeuf nya lar lar. Tiqghaq paq narhaq-eu luf maqsiq arlawq. Tiqghaq paq-eu narhaq-eu dawq pyeuf maqsiq arlawq. Nar narhaq dawq tiq mq nar, aer mr bar-eu heu garkawv yawhuiq lar la. Mr bar-eu garkawv yawhuiq lar la arlawq. Nar tiq mq siq nar, aer mr bar-awr maqshir tiqzir sarjax yazif-aer lar la. Sarjax maqzif maqgeuf nya la. Yazif mae laf-eu, maqya zif-a laf-eu. Narhaq dawq nga lawr. Nar tiq mq nar, miqzaq yawzaq khof-awr byaer-eu heu teunav nar doer-a la arlawq. Teunav doer laeq-eu jeq pyeuf-a la laer narhaq nga arlawq. Bar nae ghawq-eu teu ธรรมดา maqngeur la laer lawr. Tiqghaq paq noeq-eu maqsiq arlawq. Narhaq dawq taqmya dawq jav nga arlawq. Nyiq hmq tiq hmq nar, nyiq hmq tiq hmq nar, aerkhof-eu dawq arlawq. Aerkhof-eu dawq. Aerkhof-eu dawq nar aqshoe nae narhaq-eu dawq khoergar aerkhof nga lawr. Aerkhof-eu dawq, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a laer Miqyaer nae bae-awr yaerdawq maeqtaq-euq mae. Byacaev aertaq mya lawr. Tiq ghaq taef-aer maqbi jawr laer Miqyaer nae aqbur-anr nae aqli laer baenaeq mirnae lawr. Aqdaq hawr-aer bar bae noeqkhof caw nga lawr. Miqyaer aqdaq nae bae hawmawr, Miqyaer aqdaq bae hawmawr ngae, tiq ghaq taef-aer jawr khoer-aq, tiq ghaq taef-aer jawr maqmuiq nga laer aerbar baenaeq mae lawr. Heugar bae yanoeq caw nga lawr. Teumirnae tiq ghaq taef-aer jawr khoer nar maqmuiq nga lawr. Aerkhawf muir-eu ghaq Naef sanqpaq aqyawf khar ghaenya-eu lof-aer, yawfjir-anr lavcoeq lavcawv-eu laer laejae duidui luf-eu mae. Heugar yaerbof khawfni aertaq, mar nar naef saqdaqlav aqyawf nar, aqpyar tiqjeq daq nae oe nar, khoeq-awr saef-awr lavcawv-eu tmq-a aqyawf aqpyar. Arlawq nar mir-aer aqdirghaq Kalizaq geuf nmr gar naef saqdaq aqyawf maeqjir jir nga, nuikhanr maqshir nga. Arlawq Teugar bofle nga arlawq. ใช่แล้วค่ะอาจารย์ ถ้าคิดว่าจะทำงาน ก็ยังไม่ต้องแต่งงานค่ะ เพราะส่วนใหญ่ ถ้าแต่งงานแล้วไปทำงานก็จะทำให้เลิกกันค่ะ arlawq. Teugar tiqghaq aerkhof lef lar nga arlawq. Aqyuif teughaq aer khoernar, ngeur mae jer arlawq. Maqbar mirnae, gar mr-ir nae lawq, gar mr-ir nae, gar mr-ir nae ghoflar nae mirtsaq-awr, bar-awr nae muiqdzaeq mae laer aer geuf nga arlawq. Bar-awr nae mr-ir nar maqmyaq nar ghof nga jer arlawq. Aer le nga arlawq. Tiqghaq paq tiqjeq paq jav nar khawf bofdav naeqlaf nya maqsiq de arlawq. Ok, mr pov nar, oeqkawv tiqkawv arlawq. Oeqkawv tiqkawv aernar, aqdir mar nar smr, aqdir mar nar smq kawv tiqkawv nga arlawq. Bofle taq nga. Smq kawv tiqkawv nga. Aqjox-aer taq nga aernar, sharnoeq paq-aer ghae jeq arlawq. Sharnoeq paq-aer ghae jeq, aqdui ha tiqkawv lof-aer sharnoeq paq-aer ghae jeq de. Tiq nar, Miqyaer-anr maqguv-eu yawfjir-anr noeqshaq lar paq-aer ghae-eu jeq dawqluf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr ghoe-eu yawfjir-aq, Miqyaer-euq guiqlanq keuv-eu mae. Tmr hmq arlawq, tiqjeq bi sharnoeq caw mawf nya arlawq. Miqyaer bae arlawq, Miqyaer bae, Miqyaer bae maqguv-eu yawfjir arlawq, shaqzanq arlawq, tiqjeqpaq keuvle luf gardawq, dawqluf-eu arlawq, noeqshaq lar paq-aer ghae-eu garkawv khoer keuvlar laer dawqluf arlawq. Aerkhawf, Kalizaq pyeuf-awr nae maqkeuv lar laf aernar khawf, maqkeuv lar laf aernar maqngar de arlawq. Keuvlar mae, aerkhawf ghaqler-eu, aerkhawf noeqtmq kharya nga lawr. Arcuiv arcuiv irbaq bi noeqkeuv mawf nya arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bae irbaq Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq dovlar ngae lawr. Miqyaer khaqdar-eu tsawrhaq deuq dovlar ngae lawr. Khoerngae khaq bae hawkhof ngae nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer aerdawq gaqler ngae-aq, or, ghaqler aqyawf ha guirdeuv deuv ngae lawr. Aqyawf ha mirkhanq za khof-a. Aerkhawf Miqyaer bae maqguv ni Miqyaer yawzeu maqbaw ngae tiqjawr, aqcawq nae bideuv geuf laer ghae arlawr. Nar teumirnae, arda yawfjir khawf teu mq nga laer mawrlar mae. Yawfjir teu Miqyaer maqguv yawzeu maqbaw nar, pyav-ir-eu, aerkhawf Miqyaer jawr paw of khoflar ngae tiqjawr, ghaqler-eu. Nyiq, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf nar, naef sanqpaq-euq zaq pyeufluf-awr, yawzanr-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Miqyaer-euq zaq maqpyeuf nar, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf nar tiqghaq zaq pyeuf nmr taef ngar nae naef sanqpaq-eu nyiq jeq jav taef mae aqnyir deuq. Miqyaer-euq zaq maqpyeuf nar khawfni-eu naef sanqpaq-eu zaq, naef sanqpaq-eu zaq maqpyeuf nar Miqyaer-euq zaq pyeuf. Arlawq nar mir-aer Miqyaer-euq zaq maqpyeuf nar naef sanqpaq-eu zaq pyeuf mae laer aqdir haq-anr aernaeq laf jeq pyeuf nga aqnyir deuq arlawr. Teu aqjox ma nga. Dawrcoeni aer le lar khawf mirtsaq khoertav khoer teu nyiq jeq jav taef-a. Miqyaer jan khawr maqjan jav taef-a. Miqyaer jan tsawrhaq-awr nae maqjan teu jav taef mae. Teu jav taef. Miqyaer bae arcuiv jan khoer bae arcuiv jan laer aerkhawf maqjan khoer mae, maqjan khoer mae arlawr. Nyiq jeq jav taef-a nyiq jeq arlawr. Nar smr nar arlawr, oeq tiq smr nar geujeq nga aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu laer siqnya-awr, tsawrhaqzaq shiqshaq jir piluf-eu mirnae, tiqpov gui maqsiq lawr. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu, gaq-a laer siqnya-awr, tsawrhaqzaq shiqshaq jir piluf-eu mirnae, tsawrhaq-euq shiqshaq jir hawr-eu saflar-anr lavcawv-eu laer jawrluf-eu mae. Yawr-awr yawbui bui-aer jawr-awq. Naef sanqpaq-aq dzoeqluf-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaq-anr khawfsaef dzaq-eu laer jawrluf-eu mae. Aqyawf-aq nawmaf-anr muir-eu ghaq mae. Arlawq teugar Jarlif lafkhoer dawrcoeni aer-aq lawq. Miqyaer-aq aqdui ha bae tsawrhaqzaq bae gaq-eu mirnae, Miqyaer aqdui ha bae gaq-euq baqda mirnae naef saqdaq deuq aqyawf nar lavcawv laer jawrluf nga. Aqyawf nar Miqyaer bae maq lavcawv nya mirnae, Miqyaer bae maqghaqler mirnae, aqdui-aq tsawrhaq yaq-anr lavcawv laer jawrluf nga. Miqyaer bae yawdoer gaq-eu ghaq-anr bae lavcawv-eu laer ghaeluf nga. Arlawq teumirnae aqdui ha bae yawbui bui jawr-awq laer aernaeq laf-euq jeq pyeuf mae de. Arlawq, ngaq banq-eu mur-eu lafkhoer khaqmiq sheu, arlawq, nar, tiq, Yawqjir-anr lavcawv-eu huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq mae. Dawrcoeni aertaq ngar-eu nar, dawqtsuif puir meulof ni dawrcoeni boftaq nga lawr. สวัสดีค่ะ arlawr, dawqcawq puq ma de arlawr. Nyiq arlawr, nyiq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq tserdawq jav-eu garnae siqdawq tiqdawq, nawr aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr taqbanq taqmur laer aertaq-euq mae. Arlawr, dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvyaq 16, 14 arlawr, iqbax sarpaeq ma arlawr. Teugar lafkhoer bae nar, zanrdawq khofdawq tserdawq gar nae khawf javluf nga lawr. Siqdawq tiqdawq arlawr, aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr bae taqbanq taqmur arlawr. Aqcawq-euq miqzaq yozaq aer nga laer-aq, oer mrbar ngae nae taef maqnga de. Maqbar gar khawf, yawtaf ir nar khawf teu mq khawf tiqjeq nga lawr. Teu mq khawf ngae mae de arlawr. Aqcawq-eu beu, maqmar dir nar Miqyaer khoerghaq tiq-eu gharduq bae taqtsov naeq beu. Aerkhawf, hae lawr, aqdui ha jawrtaf ir nae lavpyav naeq-ir gharduq nga, khoergeuf gharduq beu. Aqyawf-euq yawshawr jeq arlawr, yawshawr jeq aer khoer nga nar, Miqyaer arlawr, dawrcoeni aer nar Miqyaer nar nyiq ghaq yawkaq-anr bae guiqlanq bif-a. Nyiq ghaq yawkaq-anr bae guiqlanq bif-a. Guiqlanq khoer hmq arlawr, aqdui ha khoergeuf-ir gharduq nga nae arlawr, aqdui ha aqyawf khaqdzerzaq-anr bae bifnaeq paq-aer ghae, paq-aer ghae gar nae, hae lawr, bawle yale paq-aer ghae-aer jeq maqbaw maqya le ni pif-ir nga guiqlanq, guiqlanq khoer. Smr, aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr banq-eu mur-eu tsawrhaq shirni dargar keuvni yadaq-eu mae. Dawqdaq, laqbir sanqbof lafkhoer lawr khoerngae ba, khoerngae ba, yaerbof yawoer lafkhoer lawr, toer banq mur jeq nar khawf miqsaef lafsaef. Ok arlawr, tmq nar yawdoer khav-eu tiqjeq nga laer, mawrlar-eu jeq pyeuf nga lawr, yawawf-aer nar lawr nyir dawq lawr, yawdoer khav-eu tiqjeq nga laer lawr. Ok smr, aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr banq-eu mur-eu tsawrhaq, teu nar guiqlanq ma, siqsaqjir paw taf, siqsaqjir paw taef-aer maqngeur-eu saflar paw khawf taf-eu mae. Arlawr, tmq nar, yaerbof lafkhoer-anr arlawr, yawdoer kan, arlawr, yawdoer kan, aqjox paq nga, yawtaf jawrtaf-eu teu hawr-eu jirbaq dawr yawkhawf dawr teu, beugar-eu khoer maqsiq laf, beugar-eu khoer arlawr, saflar paw bae dawrcoeni deuq-eu arlawr coeq-eu laer aertaq arlawr tmq nar lawr. Ok. Nar, Miqyaer miqzaq tiq ghaq, khaqdzerzaq tiq ghaq taef-aer jawrgar nuima tsaq-eu mae. Arlawr, miqzaq tiq ghaq taef-aer sheuq-eu nae jawr, aqbur ghaq ghae khaqdzerzaq tiq ghaq taef-aer ir nae jawrgar Miqyaer nuima tsaq nga laer mawrlar nga aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Aqgar jawr laer aqjeq-aer beu laf, hawfa, aqkhaq, hawjawr-eu de, tiqgar paw jawr-aer geuf jeq nga. Maqghov lar nya lawr, iqbax sarmaeq maqdaef lawr. Aerkhawf tiqgar paw jawr nae, Jarlif jawr, jawr ghae, aergeuf nar Jarlif jawr khawf-eu aergeuf paq. Ngaq nae ghovshaw maqlaeq nar daef lawr. Jarlif jawr khawf-eu maqdaef laer. Jarlif jawr khawf-eu de laer aergeuf paq arlawr. Iqbax sarmaeq maqdaef lawr, ghovshaw laeq nar de arlawr, iqbax sarmaeq ma. Ok. Armyav khawf tiqkawv-aer dov. Kov kawv tiqkawv la. Kov kawv tiqkawv nar, banq-eu mur-eu tsawrhaq Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu mqtav mirkhanq-anr maqya urler-a laer taq arlawr. Erpersu deuvma 5 leryaq 5 lafkhoer arlawr, yawdoer khav-eu yawdoer kan arlawr garkawv pyeuf nga laer, aqdui ha bae siqlar mae arlawr, nyir deuq arlawr. Teumyav kawv geuleq khawf siqlar nga lawr, arnavni khan nga laer arlawr. Ok. Siq, yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu iqbax mae. Arlawr, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvyaq 17 nae 18 lafkhoer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqyawfmyaq mirnae arcuiv hawkhawr ir ghae de arlawr, nyir deuq arlawr. Ok, nar kof arlawr, kof nar, ngaq tiq kof de arlawr, ngaq tiq kof. Khof-anr ghawq-eu-aq, Miqyaer byae duidui-eu tiqjeq mae. Nymr pov nar, yawfjir-eu garkawv-anr tafler-awr nae khof-anr ghawq-eu garkawv bae anr ler nga arlawr, nyir deuq arlawr. Garkawv dawrcoeni aernar, nawr ghovshaw dzaeq paq, nawr, Miqyaer byaerdzae-eu, byae duidui-eu tiqjeq nga laer mawr nga lawr. Maqngeur, nawr ghovshaw dzaeq paq laer aer-eu khoer nar, aqjeq mirnae nga aernar, nawr ghawqhaw mirnae lawr. Ngar ghawqhaw mirnae, aqyawf yaghoe nga laer aer geuf jeq lawr. Ok, maeqhu paw caf ma lawr tiq nar, Miqyaer nae yurdzoer-euq gar arlawq, tiqjeq ghae nae-iq, tiqghaq ghae nae-iq, maqlav ghawq khof ma arlawq. Maqkuv sanqbof lafkhoer aertaq arlawq, Miqyaer nae yurdzoer-euq arlawq, yurdzoer-eu jeq nar tiqghaq-iq arlawq nae maqya lav ghawq-a, tiqghaq nae maqya lav khof-a laer lawr aertaq arlawq. Nar teumirnae Miqyaer arlawq khof-awr ghawq-eu teugar nae Miqyaer nuima maqtsaq nga arlawq. Dawrcoer aernar lawr, Miqyaer nuima maqtsaq nga arlawq. Yawdoer nuima cawv tiqjeq pyeuf nga laer lawr, Miqyaer khawkhaeq lafkhoer bae arlawq. Nyiq, miqzaq khaqdzerzaq khardaef ngae keuvni, khaqdzerzaq-euq zanr uqmov dzawr-awr, khaqdzerzaq shir-awr nae taef-aer yanr khoer-anr nae dovle nya-eu mae. Aermawf nar-aq, khaqdzerzaq maqshir nar maqmr dzaq-ir par nya nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Yawnyir deuq arlawq, yawjeq majeq khaqdzerzaq khardaef nmr kaq khoerghaq nae taef ya dzawr saef nga. Teu nga, teulof maqdzawr nar Miqyaer aqyawf byae duidui tiqjeq ma laer aer jeq pyeuf nga arlawq. Aqdir aqma-aer aernar arlawq, aqdir aqma-aer aernar, teulof ya nga arlawq. Miqyaer nar maqbi khof-awr maqbi ghawq mawf nga. Tsawrhaq tiqghaq paq maqshir khoerkeuvni, tiqghaq paq maqshir khoerkeuvni maqbi danqdzaq-ir par mawf nga. Khoerghaq nae taef bi dzawr saef mawf nga. Khoerghaq taef bi dzawr saef mawf nga. Maqdanqdzaq-ir par ngae keuvni arlawq. Nar, dzerlaev deuv tiqdeuv aqnav jav mae lawr. Armyan ghawq nya nga laer aernar, tiqghaq paq arlawq, jawr par nae, yawjeq majeq nawq miqzaq yawjeq ghaq sheuq-ir ngae, khoer hmq khoergar nae ghawq nya nga laer boftaq nga arlawq. Aerkhawf maqmar dir nae aernar arlawq, saqlaq tiqdeuv toer mae arlawq. Maqmar dir nar Miqyaer nar maqbi ghawq mawf nga aqjox khawf. Khoerghaq nae taef bi dzawr saef mawf arlawq, maqshir tiq. Aerkhawf khoerngae tsawrhaq deuq Morseq-anr bae shar-eu mirnae, shar-eu mirnae lawr. Tanqshar dzerdzaq bae nar teumirnae, aqnmr lom, aqnmr lom laer lawr. Aqmyan ngae danqdzaq par nya nga aernar, tiqghaq paq arlawq, danqdzaq par-ir ngae lawr. Khoerngae hawr-eu ghawq nya nga laer lawr tov aer nga. Aerkhawf maqmar dir aer le nar, Miqyaer nar maqbi ghawq mawf-a jeq. Miqyaer maqbi ghawq mawf-a laer lawr, Miqyaer nuima tsaq jeq. Maqmar aernar Miqyaer nar tiqghaq nae taef bi daef saef mawf nga. Nawr tov siqnya lar ngae, aqjox nya nawq bae. Hawsar sar-aer myanr ngaq-awr ardawq bae nga lawr. Aerkhawf ni nymr-aq Miqyaer nae lavsav naeq-a mir-aer laqkhaq caer mya lawr. Hawr ngae-aq maqsiq nya mirnae lawr. Kalizaq geuf-anr ngaq-aq Miqyaer-euq garkawv lof-aer maqsiq nya mirnae. Khoer-aq Miqyaer bar maqtaq le arlawq. Bar maqtaq arlawq, bar maqtaq maqsiq nya jeq-a Miqyaer bar maqtaq arlawq. Aerkhawf khoerngae baqdanae tov siqnya lor nar-aq, heulof maqlaeq-ir paq lawr. Khoerngae baqdanae heulof siqnya nmr. Maqsar sar tae ghae de. Nymr-aq, Miqyaer nae lavsav naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq huiqma laer khawf aernaeq mawf mir-a. Guiqlanq huiqma lawr, ardov teu Morseq bae Miqyaer nae arlawq lavsav naeqlaf mir lawr. Maqngeur nar, heugar ngaeq ngae-a dzawr maqsiq ya nyir deuq-a. Armyav kawv keuv ya le. Smr, smr, smr arlawq, khof tiq smr arlawq. Oermr bar-eu ghaq arlawq, oermr bar-euq tsawrhaq khof-awr ghawq-eu maqtsaq arlawq. Tiq Gawrliqtu deuvma 10 deuvyaq 7 arlawq, shu aqdui-aq myavpov ngaeq le ma arlawq. Khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq khof-awr, miqzaq sheuqpar-eu ghaq, banq-eu mu-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq miqzaq khof-awr nae sheuqpar-ir nar khoer-aq, banq-awr mu-eu jeq pyeuf nga. Tov sheuqpar nar lawr, aqmyan khoerghaq nae taef maqjawr saef ni, yawqha yawq-anr par sheuq nar lawr. Lof aermawf-eu aerlef nar, tiqpaw maqshir-euq gar lawr, tiqghaq paq maqshir-euq gar, ghawq-awr nae, ghawq-awr nae khof-awr nae nar, par sheuqpar-euq, par sheuqpar khoernar, banq-eu mu-eu jeq pyeuf nga laer lawr. Yawjeq majeq, yawjeq majeq aer ma lawr, yawjeq majeq nawq miqzaq hawr nawr ghawq nga. Nar nawr khawf tiqghaq sheuqpar, nar khoerghaq khawf tiqghaq sheuqpar. Teu nar, banq-eu mu-eu jeq pyeuf nga. Aqbar, aqbar ciqcaev haw ngae lawr, tov mawr-a nga. Aqdir mar nar Miqyaer nar maqbi khof ghawq, maqbi khof-awr maqbi ghawq mawf mirnae lawr, khoer nga lawr. Ok, nymrpov nar siqkawv tiqkawv arlawq, siqkawv tiqkawv khoer nar aqgeu jeq nga aernar arlawq, jawvlav ni daef-eu arlawq, maqseuq maqlaq gar yawtaf jawrtaf-eu tiqpawf-iq maqtsaq arlawq. Dawrcoer nar ngaeq yawtsaq mir de arlawq, ngaeq yawtsaq mir arlawq, garkawv arlawq. Aerkhawf aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer nae maeq-eu jeq mae arlawq, haw iq ma arlawq. Awq, tiq nar khawf iqbax pyeuf mae laer yaerdawq maeqtaq-euq mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvyaq 8 lafkhoer arlawq. Dawqshoeq ni yawf-awr aernar, iqbax pyeuf-a arlawq. Maqbar-eu khoer mirnae tiqkawv lawr, jawrtaf nar iqbax pyeuf-a de arlawq. Nyiq, Daqbir-euq zaqyo tiq ghaq tiqma zaq-anr banq-awr arsaq saqlar ngae, nuima nar-eu ghawqmya jeq dovlar-euq mae arlawq. 2 Saqmeuqlav lafkhoer, 2 Saqmeuqlav deuvma 13 deuvyaq 1 nae 15 lafkhoer aertaq nga. Daqbir-euq zaq tiq ghaq lawr, aqyawf-euq tiq ghaq tiqma lawr, tiqma gar nae lawr, tiqma zaq-anr, tiq ghaq tiqma de, tiq ghaq tiqma zaq nga, tiq ghaq tiqma zaq gar lawr nar, khoer yawtaf ir nga lawr. Teubaqda mirnae ghawqmya jeq arlawq, gardzaq garkawv dov-a lawr. Maeqhu paw arlawq, smr nar, nuima shawr-eu deuq arlawq, Miqyaer-anr yamawr-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq 8 lafkhoer arlawq, nuima shawr-eu deuq Miqyaer yamawr mae arlawq. Aqdui ha aernaeq nar, banq mur teu arlawq, ghawqmya ghaq tov-aer mae arlawq, nyi deuq lawq. Banq mur teu nar, yapir yamar navmaqtser dar saq laer lawr. Teugar bae urler-eu taf nar arlawq, dar-eu khoer yawsaq nga, dov yawsaq nga laer tov-aer arlawq nar, haeq lawr. Kalizaq yawkaq cawqcawq taf-ir paq-aer ghae gar nae arlawq, nuinoeq maqmuiq-eu jeq urlar, arlawq, nuima maqshawr-eu jeq urlar arlawq. Teumirnae ghawqmya jeq arlawq, Miqyaer nae maqya tanqpuq-eu teubaqda mirnae nga laer khawf noeqkhanq dar nya lawr arlawq. Maqshawr-eu deuq-euq gharduq tiqjeq-iq maqshawr-a. Maqshawr deuq-eu, nuima maqshawr-eu deuq gharduq nar-aq, dawq ngaeqdov khawf maqshawr, mr shardov lafgar nae khawf maqshawr nga lawr. Heulof aermawf nga yaqnyir deuq-a lawr, nuima khawf maqshawr mirnae lawr. Nar-aq, mrbanq lavbanq ngaeqlaeq tmr laeq laer, lavbanq-ir laer arlawr, maqshawr ni daefnmq nga laer mawr-a nga lawr. Nar ngaq nar, myavnuiv hawr-eu, myavnuiv haw-eu maqshawr nar, mawrdo dovlan ni arlawr maqshawr pyeuf-ir-eu mae. Myavnuiv teu nar, aqyaer heu arlawr, nyi deuq lawr, aqgeujeq haw mawr, aqgeujeq haw teu, aqdui ha mawrlar mirnae-awr, tiqjeq haw taf nar mawr taf nar haeq lawr, sharnoeq-eu arlawr, sharnoeq sawrsawr maqkhaq nar, sharnoeq sawrsawr jeq nar khawf, ngaeqdov lar tmr dov lar jeq pyeuf-a arlawr. Nar ngaeqdov le tmr le dovle jeq pyeuf teu, mr dzaw mr dovle nga le, mr ir nga mr dovle nga. Ngaeq ngae ngaeq nar ngaeq taef maqngaeq ni, aqdui mae nar yawf-aer nar hawmawr nae sharnoeq-ir nga, sharmawr nae sharnoeq-ir nae nar, ngaeqdov le nga, ngaeqdov le nae nar mr-ir nga, nar mr mr khoer nae saevdzeuf pyeuf nga, aqyawf saevdzeuf pyeuf-ir nga nae. Siq, aqdui-euq mawrdo-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq saflar jawrduq pyeuf-eu mirnae, yawjawf yawlaf jeq-anr bifnaeq-eu maqtsaq-a. Aqdir-aq, arlawr, Lormav deuvma 6 deuvyaq 19 lafkhoer khawf aertaq nga yaqnyir deuq arlawr. Aqdir-aq-euq mawrdo nuima ha, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr-a laer aertaq nar-eu mirnae, aqdir-aq heugar yawqha mawrdo yawqha lavnar heu khawfni, Miqyaer-anr aqyawf-anr aqyawf deuq ler nga. Aqdir-aq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuflar dzeur-euq mirnae lawr. Nar-eu mirnae maqya tanq maqya lavnar nga laer, heulof-aer aertaq nga yaqnyir deuq-aer lawr. Teugar teugar gui maqdov-aer, teugar aryamq jir keuvlar nga arlawr. Aryamq jir keuvlar mirnae teugar teugar gui ma arlawr. Teugar teugar aqjeq geu nae nar, nymr arsaq saq maqde arlawr nyir deuq arlawr. Aqsur guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf tiqpov bofdav naeq laf de arlawr nyir deuq arlawr. Teugar teu dawqtawvluf gui jir laer khoernar arlawr maqgui jir nya nga arlawr. Nar teumirnae nymr arceuq aqyaer huiq khoergar bae arlawr arceuq haw-ir ma nyir deuq arlawr. Teumyav kawv, oeq kawv arlawr, oeq kawv ngaq kawv teugar haw-ir ma arlawr. Teupaw geujeq garkawv nga aernar, yawfjir-euq lafkhoer-eu baoq, yawfjir-euq lafkhoer-eu baoq, aqdui ha, yawfjir-euq lafkhoer-eu baoq aqjeq baoq jav nga laer tiqkawv lof haw-ir ma arlawr. Aqdui bae kawv nar jov-aer taq nga aernar, iqnan tsawrhaq tiqpav na deuq yawfjir lafkhoer baoq anr-eu, yawfjir lafkhoer baoq-anr aerkeuv nar, nuima maqsar arlawr. Yawqghaq navluf tiqkawv diqni ghae-awr, yawqha khar noeq lof-aer daefnya taef-a laer aer-eu mae arlawr. Teu nar aqnyir deuq arlawr tiqkawv par gui maqsiq arlawr. Nyiq arlawr, nyiq. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, baoq dawqtawvluf tiq ghaq-anr taef-aer jav-awr, khoerghaq nae kharaer-euq lof-aer taef-aer yageuf mae laer aer-eu mae. Nawr aqjox-aer noeq-eu nya? Nar tiqkawv geu siq arlawr, tiqkawv smr. Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq baoq hawr-eu Miqyaer nae bif-eu aryaq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr, Miqyaer-euq baoq uqmov yawmuiq-aer jawr-awr, baoq yawmuiq-aer yazmq-eu mae. Teunar yawqjir-euq lafkhoer baoq arlawr, yawawq-aer nar aqnyir deuq arlawr. Tiqtiv nar aqdirma aernar, yawqjir lafkhoer nar, aqjox paq nga, uqdzan ghaq yajawr mae de arlawr, sheuqghae ghaq arlawr, sheuqghae ghaq nar khawf, yawawq aer nar khawf, aqli nga nae, aqli arlawr, aqda ghaq arlawr, aqda ghaq ya sheuqghae nga arlawr. Nar, aqda teu maqsheuqghae nya nar aqnyir deuq arlawr, aqda teu maqsheuqghae nya nar tov-aer nga, ghawqmya jeq yawpyav yawsar ghae nga arlawr, yawpyav yawsar aer lawr. Arduq artiv maqtaq baw nyani pyeuf-ir nga lawr. Sheuqghae ghaq maqjawr baqdanae lawr. Aerkhawf aqnyir deuq arlawr, baoq teu Miqyaer nar yawqjir lafkhoer nar, aqjox paq nga, aqli-anr bae lawr, yawqha aqli-anr bae bifnaeq laf nga. Nar teumirnae aqnyir deuq arlawr, ghawqmya pov toer tiqjeq dzaq bae nar bi haw mawf nya arlawr. Aqdui-aq Kalizaq armur bae lawr, Kalizaq armur bae uqduq tanqnymr ir nar, zaqyo aqli teu nar maqoe-a. Nar zaqmiq aqbur par myaq dzaeq-aer siq uqduq tanqnymr gar haw nar lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, saqdaq lawr, saqdaq nar sheuqghae-eu ghaq-anr par yuf khoerdeuq-anr mawf nga lawr, mawf nga, mawf dzaeq nga, aqli deuq-anr mawf dzaeq laer lavcawv-aer lawr. Nar teuqngae nae arlawr, yawqjir teu maeqbawq guv lar nar, baoq arlawr, baoq pyav, Miqyaer-euq baoq pyav nar teumirnae, nae saqdaq nar siqnya nga. Aqdui haq geurdeuv deuv ngae arlawr, geurdeuv deuv ngae nar, aqdui haq mawrlar mae lawr. Aqcawq geurdeuv deuv ngae-aq, zaq yaqtir mq-eu zaqkhav deuq bae maqsaef-a, yaer deuq bae maqsaef-a, uqdzan ghaq mawf-a, uqdzan ghaq mawf-a arlawr. Teumirnae saqdaq teu arlawr, uqdzan ghaq bae mawf-awr nae arlawr. Nar teumirnae, yaqyo aqli deuq khaqdzerzaq deuq ghawqmya gar arlawr, ghawqmya zaqnyawq dawrnyawq nga. Uqduq tanqnymr khawf maqdav ler, aqyuif zaqnyawq dawrnyawq-eu baqdanae lawr. Aqyuif pyeuf-eu arlawr, aqyuif ya pyeuf-eu nae khawf aqyuif maqya nya lawr, aqyuif maqya pyeuf lawr. Teu ghawqmya jeq teu tov ghae nga aqnyir deuq arlawr. Aerkhawf zaqmiq aqbur uqduq tanqnymr davler teu khawf tiqtiv yawmuiq-a de. Tov-aer aqyawf ha bae cawba nyani gharduq lawr. Aerkhawf cawba aer khoer nar aqma ni sir aer mae lawr, maeqmyaq lawr. Uqduq tanqnymr-aer ir-awr nae yawjeq majeq saqlaq deuq maeq nga. Yaqyo aqli tov-aer janr de tov-aer janr de laer maeqnaeq laf nar, zaqmiq aqbur deuq of ir-awr nae khaqdzerzaq bae maqya daeq-ir nga. Aerkhawf parlar-eu jeq khoer maqya janrnaeq nga. Oe khanr oe keuv nar yawmuiq ma-aer khawf jarsaq yawkeuv keuv-aer janr taq naeq-aer dzaq lawr. Yawjawr nae ngae nan nar, ya lavcav-awr nae arlawr, nuimuiq yamuiq dzaeq nga arlawr. Yawqnan yawqtav yamuiq dzaeq-a. Ngaq-euq maertaq-eu ta. Arnav muiq-ar ngaeq na laer le. Arlawr, ok. Oeqkawv tiqkawv geu zir dawq, oeqkawv tiqkawv. Tsawrhaq heudeuq baoq yawmuiq-aer zmq-eu mae. Tiq, Aqbyaqhaq Irtsav-anr guiqlanq pyeuf-awr, Irtsav dawq ngaeq ghae naeq-eu mae. Nyiq, Yeqkaqlir mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer aqyawf-euq zaqyo-anr Yorhaq laer myanrnaeq-eu mae. Smr, Gawrneqlir paeqya mayaq sheuq-awr Miqyaer-anr janlar-euq mae. Oe, Pirlirpiv meuq-eu kuv-anr hawr-eu aqyuif ghaq aqyawf-euq yawfjir sheuq-awr Miqyaer-anr janlar-euq mae. Ngaq, Morseq-euq aqma aqda Morseq-anr cu yaf-euq mae. Yawf-aer nar teudeuq nar, uqdzan arlawq, aqda ghaq pyeuf-a nae yawfjir lafkhoer bae sheuqghae ghaq pyeuf-a. Yawfjir lafkhoer bae sheuqghae ghaq pyeuf-eu nae nar aqyawf ha nar aqyawf taef-aer maqjan nga arlawq, tiq ghaq taef-aer maqjan nga. Aerkhawf aqyawf-euq yawfjir teu arlawq Miqyaer jawrpaw arlawq, ghoflarni Miqyaer-eu gar janlarni arlawq, Miqyaer-eu garma canni gharduq aqyawf ha yawmuiq-aer sheuqghae nya nga arlawq. Teu nar sheuqghae-eu, yawfjir lafkhoer nae sheuqghae-eu yawdoer muiq-eu ghaq laer mawrlar nga lawr arlawq. Nar tiq ghaq bae yaler nar, Gawrneqlir arlawq, Gawrneqlir teu aqyawf yawfjir arlawq dawqtawvluf arlawq Sanqpaq Yeqsur bi hageuf lar mae lawr arlawq. Teu yawkhav-aer muiq-a bar mae arlawq. Ok, nymrpov arsaq saq-eu kawv daef arlawq, nymr deuq arlawq, arsaq saq-eu kawv, arsaq kawv gar nae teu arlawq, nyiq teu ngaq teu nyiq teu gui nar ghaq ma arlawq. Nymrcif guiqlanq sar nae arsaq saq maqde arlawq. Ngaq nar aqjox taq ngaq nar baoq-aq guiqlanq saflar paw arlawq, tsawrkhav khavlar-euq nga laer nga laf laer tser mr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawq. Tiv, aqda, yawqha-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq arlawq. Aqda deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Nawmaf zaqsiq zaqcu mr ngae, Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq laf-euq lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu jeq nar ghawqmyani jav taef arlawq, nyir deuq arlawq. Ardeuq ha, ngaeqmyaq nar, Jarlif, aerlef nar Jarlif tiqduq dmq lan nar nae Miqyaer nae maeqnaeq arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu khoergar arlawq, khoergar nae par arcuiv par, par cawqcov arlawq, par cawqcov nar khaq paw jav lor-a. Par aerduq nar lawr, par aerduq nar khawf, Sanqpaq Yeqsur khardaef ngae lawr. Nar, zaqdeuq-anr bae nuima taqlaq paer-eu khoer nar, yaeqbawq-aer jirdzaq lawr. Yaeqbawq-aer jirdzaq lawr. Yaeqbawq-aer taqngaeq nir-a, taq-aer nir-a naeq laer. Yaeqbawq-aer taqjanr naeq lawr. Aqyawf-aq nuima cawv ler nuima narler ni yaeqbawq-aer maqngeur lawr. Aerkhawf, maqtsaq-eu jeq nae maeqnaeq-eu khoer nar nuima paerlar ngae khawf yabi paer mae lawr. Khoer nar tsaq-eu lawr. Aerkhawf, yawjeq majeq Miqyaer bae maqsiq nya tsawrhaq deuq nar yaeqbawq-aer daef-eu tsawrhaq nar aqda deuq nar khawf zaq mae yaeqbawq-aer janr mae lawr. Nuima lar nar naeq nuima lar paer naeq lawr. Myawqkhaer kharngeur jeq jav ghaq bi yaer mae lawr. Jav ghaq yaer le-awr laer, jav ghaq yaer le-awr laer lawr. Teugar maqya pyeuf ni lawr. Nyiq, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu tsawrhaq, yawqha-euq yawqjir-anr ya uvlanr nya-eu mae. Aqyuif aqtsu tiqghaq nar-aq, lafnyir paw yawmuiq-anr dur khawf, yawqha-euq yawqjir-anr yawmuiq-aer maqnyaef taeq nya, maqsheuqghae nya. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr-awr, miqsawr zaq-anr yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer hawpir nya-eu. Tmq nar, yawf-aer yawleu ya ngaeq nar, yawqha yawqjir-anr arlawq, yawqha yawqjir-anr mae jeqhu ya uvlanr nae jeqzaq ya mrnya nga laer toemawr lar nga arlawq. Aqdui ha Kalizaq armur-anr bae maqhaw pyav-ir minav-aer arlawq. Aqdui ha yawqjir-anr deuq-anr bae maeqnya ni arlawq, yawqjir lafkhoer bae yawtsaq yawdawr lafkhoer garma tsannya ni gharduq arlawq, ya yawtsaq yawmr nga laer pyeuf taq nga arlawq, nyir deuq arlawq. Nymrcif gharduq arlawq, nyir deuq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Ardanqbae nae saq keuvni arlawq, teumirnae ghaq arlawq, par can tae naeqlaf mirnae, ghawqmya jeq arlawq, nyir deuq arlawq, gardov taq ya mir-a arlawq, ghawqmya jeq khawf maqaer shaw taq khawf ya mir-a arlawq. Aerkhawf, khoer hmq nar, khoer hmq bae maqnoeq keuvni aerkhawf ghaq ya lar nae ghovshaw lar khoer hmq bae arlawq bi nyaeftaeq arlawq, bi nyaef zif mawfnya arlawq, nyir deuq arlawq. Nymrcif arlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu arlawq, armyav ghaq tsov nga aernar, nyiq ghaq tsov taef nga dov. Nymrcif lafkhoer arlawq, nymrcif lafkhoer nyiq ghaq arlawq, armyav ardanqbae ghaq nar, aqgeujeq aer nga aernar, artuq jeq arlawq, artuq maqyeuq laer nga jeq. Aqyawf nar aqkuir nar nga jeq. Aqkuir nar guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar khawf, aqjeq sawr ma laer ngae ma, paqtawbir-eu ma arlawq. Sawrmyanr ngae nya arlawq, zaqdeuq arlawq. อธิษฐานเผื่อให้หน่อยนะคะ อาจารย์ รู้สึกว่า รู้สึกตาจะปวด mirnae nar mirnae, yawf gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga arlawq. Aerle nar nyiq ghaq nga lawr, ardanqbae ghaq nar khawf aqkuir gharduq arlawq, nar nyiq ghaq nar maernui arlawq, maernui gharduq. อธิษฐานเผื่อให้เด็กหอด้วยนะคะ jeq arlawq, zaqzaq deuq-anr bae arlawq, zaqzaq deuq-anr bae hae nymr nar, yawsar maqdov, yawmyaq myaqlar taq nymr pov jawr nar, nymr pov guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq sharcaw ca mae arlawq. Aernaeq laf guiqlanq huiqma arlawq, zaqdeuq yawsar maqdov khoer yawmyaq nga arlawq. Iqnan nar tiqtiv maqgar lar mae arlawq. Aerkhawf nymrshawq tiqpov par yahaw nga siq. Aqyawf nan aqyawf kar-ir khoer maqdur ler nga. Maqdur ler nar, iqnan sanqbof jawr-ir gar khawf teumirnae ghaq tawq khof ler siq. Teumirnae sanqbof jawr-ir gar tawq laf ler mirnae jawrsar maqdov khawf yawmyaq nga arlawq. Teumirnae aqyawf ha bae khawf guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Oke, tawrmaer smq kawv nga lawr. Ardanqbae ghaq nar khawf, aqkuir nar-eu aqbawr artm, artm nar khawf aqbawr maqsiq ardov maqsiq arlawq. Artm nar khoer khoer aqkuir nar, nar nya nya nar, aqyuif arlawq, aqyawf maernui nar, nar aqdui ha arlawq, yaerdawq jawr zaqdeuq. Zaqdeuq. Tawr bae nawr guiqlanq sar saq naeq-a de. Guiqlanq sar ma. Mqtav Miqyaer-or hae guiqlanq huiqma, nymrcif gharduq Miqyaer-or hae. Ngaq ha-euq gharduq Miqyaer Sanqpaq Miqyaer-or nawr, ngaq ha yawfjir-anr gharduq bae nawr tiqpov par laeqhmq naeqlaf siq lawq. Aqda Miqyaer-or ngaq ha ghawqmya pov maqghov shawr-eu baqda mirnae ngaq ha yawfjir yawmuiq maqaer cuqdzaq maqmr nya. Aqda Miqyaer-or aerkhawf ngaq ha yawmuiq-aer yawqha yawfjir lafkhoer bae cuqdzaq mrnya-eu tsawrhaq pyeuflarni gharduq Sanqpaq Miqyaer-or nawr tiqghaq bae toeqciv maeqnaeq laf siq lawq. Teugar hawlof-eu yawqha narluf-eu gharduq aqyawf ha yawfjir lafkhoer nae cawqcawq cawqtaf maqaer, yawfjir lafkhoer nae dawq ya ngaeq ya ja cawq-eu maqaer, Sanqpaq Miqyaer-or nawr aqyawf ha bae maeqlanq naeqlaf siq lawq. Aqjox ghae nae sheuqghae ghaq ya pyeuflar, yawfjir lafkhoer bae cuqdzaq aqjox ya mrlar laer maeqlanq naeqlaf siq. Miqyaer-or hae ngaq ha daefzir gharduq khawf Miqyaer ghawqmya jeq par paq-aer ghae-awr nae ghawqmya jeq lavsav paq-aer ghae jeq siq. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr nawr bifnaeq laf lof-aer ngaq ha yawmuiq-aer hageuf-awr nae yawmuiq-aer lavsav nyani gharduq khawf Aqda Miqyaer-or nawr maeqlanq naeqlaf siq lawq. Ngaq ha Miqyaer-or hae teugar ghawqmya ghaq nar-eu gawr-eu tsawrhaq jawrlar nar khawf Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler laer dawq bif ma. Miqyaer-or hae nawq-euq tsawrmyanr uqmov nae lavsav taq jir ma. Aqda Miqyaer-or tsawrhaq deuq maqaer, ghawqmya ghaq kuir pawqtsuif nar aqlaf nar aer gar maqkaq Miqyaer-or hae Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Aqda Miqyaer-or khar hawlof-eu yawqghaq navluf gharduq aqyawf ha bae guiqlanq bifnaeq laf siq lawq. Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or nawq guiqlanq jaceuq ma. Nawr-aq baoq huiqdui dui-awr nae aqmyanluf bosav naeqlaf-eu ghaq mae. Teumirnae nawq guiqlanq jaceuq ma de. Hawr nae haeqgar myavnuiv nar-eu aryuif aqyawf khawfni nawq-anr anaeq ma. Nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav, nawr aqyawf bi taqler lawr. Aqyawf yanar yagawr-eu teu maqnar maqgawr ni nawq-eu cir nae toeqlaeq-awr nae bi taqler lawr. Hawr nae haeqgar yahaw-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni mrcif lafkhoer heugar anr le-awr nae yahaw-eu nganyaf nmr maeq gar maqaer, nawr bosav naeqlaf mir-aer nawq guiqlanq jaceuq ma de. Hawr nae haeqgar lafnyir paw jawr nae hawnmq-eu aqyuif aqnyir deuq khawfni hawngae tiqjawr ghaq pyeuf-ir ni khawf nawr bifnaeq lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq laf lafkhoer anaeq ma yawqghaq navluf. Hawr nae haeqgar yaerdawq khawqnymr jawr zaqdeuq khoertav khawfni nawq laf lafkhoer anaeq ma. Yawqha yanar yagawr yawqjeq navluf khawfni narlar gawrlar-awr, tiqnan taqler-awr nawr lavtaq naeq lawr. Yawqha yanar yagawr teu nawq laf lafkhoer anaeq ma. Nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav teumirnae nawq laf lafkhoer anaeq ma de. Hawr nae mrcif aryaq lafkhoer heu khawfni nawr aryaq bifnaeq nya mirnae nawq guiqlanq jaceuq ma. Nawr yawqjawr navluf bosav-awr nae sheuqghae naeqlaf mir-aer nawq guiqlanq jaceuq ma laer nar, artuq aqyawf aqkuir nar-eu teu nawr lavtaq naeq lawr. Nawr aqyawf-anr toeqciv naeq-awr nae nawq-euq baoq nae aqyawf-anr lavtaq naeq lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr anaeq ma de. Hawr nae haeqgar mrcif arsaq saq-aer gharduq khawfni nawq laf lafkhoer anaeq ma. Aqda-or, nawr ardawq bae-awr nae ghanrcae arsaq saq-aer keuvni nawr sheuqghae naeqlaf mir-aer nawq-eu guiqlanq jaceuq ma laer, ngamaf-anr gaq-awr kakhof le-eu Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe Aqda Miqyaer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq ma de arlawq, iqnyir deuq arlawq, ngaq ha nae nganyaf nyiq ghaq nae lawr, tiqkawv lof-aer cawcaw taf nae arlawq, dawqja ja caw naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma nar, nganyaf nyiq ghaq nae khawf ngaeqlaeq-eu arlawq, ghawqmya dawq khawf jav taef-a. Ngaeqlaeq-eu, ngaeqlaeq tmrlaeq-eu jeq khawfni jav mya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawfni-aq iqbax pyaeqnaeq laf nyir deuq arlawq. Ghawqmya pov dawqtsuif khawf yawkawr mirnae lawr nar, ngaeqpaq maqsiq, ngaeqpaq maqsiq laer awq ghae mirnae, arcuiv yawkaf yawshaer khawf ghae mir-a lawr. Ngaeqjir paq-aer gar-awq tiqpav taer nar mirnae, ngaeqlaeq tmrlaeq-eu jeq khawf jav mya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae tiqpov irciv irciv-aer yadzaw davlef mae nganyaf nmr khawfni arlawq. Guiqlanq ma arlawq. Aqmeq aqmeq laer ghawqmya ghaq bofnaeq laf nga de arlawq. Uqcif yawmuiq de jeq arlawq, uqcif yawmuiq de arlawq. Guiqlanq ma cawcaw taf naeqlaf mirnae guiqlanq ma de arlawq. พรุ่งนี้จะเข้าไปรับลูกชายนะคะ jeq arlawq. โอเคนะครับ arlawq. Yawmuiq de arlawq. Bye bye jeq arlawq. โอเค bye bye. โอเค arlawq, nganyaf nyiq ghaq nae nar yawpov yawq pawmawr dzoer maqsiq arlawq. Aqkar nar เสียง laer nya nga lawr. Aqkar nar เสียง arlawq. Aqyawf ha taef tiq tiq mur tiq mur laer taef par mae arlawq. Aqkar nar เสียง arlawq. Nyataf เสียง-anr yamawr dzoer mae. โอเค tawr mae teugar nae arsaq saq maqde arlawq. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav luf-ur de aqyuif aqnyir deuq-or. Ngaq nae nawr jawrluf-aer tiqjeq poeq-eu ma. Tiqjeq muiq-eu maqdur, tiqjeq maqciq tsaev nya. Ngar nae jawr naeqlaf. Nawq gaqjeq baqdanae ngaq nuima paqlar-awr, daqgaq jeq byovjir-awr, ngaq nuima tmq jawr-aer ghae nya. Ngar nae jawr naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq-anr hageuf ma. Dzawrzaq heu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf. Ngar nae jawr naeqlaf. Ngaq nae nawr jawrluf-aer, tiqjeq poeq-eu maqkeuv, tiqjeq muiq-eu maqdur, tiqjeq maqciq tsaev nya. Ngar nae jawr naeqlaf. Nawq gaqjeq baqdanae ngaq nuima paqlar-awr, daqgaq jeq byovjir-awr, ngaq nuima tmq jawr-aer ghae nya. Ngar nae jawr naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq-anr hageuf ma. Dzawrzaq heu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf. Ngar nae jawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq-anr hageuf ma. Dzawrzaq heu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni